Paj Lwj Xeeb coj tau huab tais tus ntxhais rov qab los mus txog rau pem vaj loog kuj tau rau huab tais zoo siab heev. Tiam sis ua cas huab tais saib no Kob Lwj Xeeb txawm coj tau Aib Npus los mus txog rau ntawd thiab, thiaj ho tig ua rau huab tais npau taws. Huab tais thiaj li nthe nqho rau Aib Npus hais tias, kuv twb yeej hais rau koj lawm ne, hais tias kom koj kav tsij kwv koj ob yaj txha khiav tawm mus kom deb thiab tsis txhob rov qab los kom kuv pom koj dua ib zaug ntxiv lawm. Yog vim li cas koj tseem rov qab los txog rau ntawm ko thiab? Cov tub rog, cia li muab nws cab coj mus tua pov tseg soj. Thaum no yawg Xim Mais lawv thiaj li txawm los mus ntes kiag tau Aib Npus tuav nkaus Aib Npus ob txhais npab thiab yuav muab Aib Npus cab mus tua. Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tos tso huab tais, thov nej tsis txhob coj nws mus tua. Huab tais thiaj li hais tias, Kob Lwj Xeeb, yog vim li cas koj thiaj li xav pab tus nyuag neeg ntxeev siab ko? Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, huab tais, nws yog ib tug neeg zoo, thiab nws ces txawm yog tus nrog kuv mus coj tau koj tus ntxhais rov qab los ntag. Huab tais thiaj li hais tias, Kob Lwj Xeeb, kuv xav hais tias koj yog ib tug neeg muaj txuj heev, koj thiaj li muaj tsab peev xwm mus coj tau kuv tus ntxhais rov los rau kuv. Tiam sis qhov tseeb tiag yog koj tseem mus koom tes nrog tus nyuag neeg ntxeev siab ko lawm thiab xwb los? Tsis tas li ntawd, koj tseem hais tias nws yog ib tug neeg zoo thiab, koj puas paub hais tias nws ces txawm yog tus yuav muab kuv lom kom tuag ntag? Kob Lwj Xeeb thiaj li rov qab hais tias, huab tais, tus neeg siab phem yuav lom koj ntawd tsis yog Aib Npus, tus ntawd yog Nais Thoom xwb. Txawm ua rau huab tais npau taws vog, huab tais thiaj li nthe nqho thiab hais tias, koj tseem yuav muaj cuab kav cav kuv thiab los? Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, huab tais, kuv tsis yog cav koj, tiam sis kuv tsuas yog hais qhov tseeb xwb. Huab tais thiaj li rov qab hais tias, yog li ntawd koj muaj pov thawj qhov twg tiag koj thiaj li hais li ko? Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, pov thawj ces txawm yog nej ob tug txiv plig uas hnub ntawd yawg Nais Thoom coj tuaj saib hmoov ntag. Huab tais thiaj li hais tias, yog li ntawd yawg Xim Mais, koj sim mus coj ob tug txiv plig ntawd tuaj noog seb puas muaj tseeb tiag li Kob Lwj Xeeb hais. Thaum no yawg Xim Mais thiaj li txawm ncaj qha mus raws kiag tau ob tug txiv plig ntawd tuaj txog. Nkawd thiaj li hais tias, txiv huab tais, koj hu wb tuaj no yog muaj num dab tsi? Huab tais thiaj li hais tias, neb ces txawm yog ob tug nrog yawg Nais Thoom koom siab los mus lom kuv ntag puas yog? Thaum no kuj tau rau ob tug txiv plig ntawd ceeb tag nrho, nkawd thiaj li tig hlo los mus sib sib ntsia. Txawm rov qab dag rau huab tais tias, huab tais, yeej tsis yog, tej lus ko yeej tsis muaj tseeb, leej twg hais li ntawd rau koj? Kob Lwj Xeeb thiaj li nthe nqho tom no tuaj mus thiab hais tias, neb twb nyob ntawm huab tais xub ntiag lawm neb tseem yuav muaj cuab kav dag huab tais thiab no los? Neb puas paub hais tias kuv ces txawm yog tus tua Nais Thoom ntag? Thaum no ob tug txiv plig ntawd saib zoj ub tsis tau lauj, Kob Lwj Xeeb paub qhov tseeb tas lawm. Ces nkawd txawm ua ntsej muag tuag tas thiab ua ub av lawm xwb. Huab tais thiaj li hais tias, yog neb qhia tsis tau qhov tseeb los ces txhais tau hais tias muaj tseeb li Kob Lwj Xeeb hais lawm. Cov tub txib, cia li muab nkawd ntes coj mus txiav caj dab tam sim no. Thaum no ob tug txiv plig los yog ob tug mus phim ntawd saib zoj tsis tau, nkawd thiaj li txheev tsuag tsuag nkawd cov khawv koob ces ua cas nkawd cia li yaj ntshis ua kiag tau ob nthwv pa dub nciab tawm plaws los mus lawm xwb. Huab tais cov tub rog los mus mos yos los yog huab yog cua mos tsis tau li. Txawm ua rau huab tais los ceeb tag li thiab huab tais thiaj li hais tias, yog li cas tiag thiaj li zoo li no? Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, huab tais, ob tug neeg no nkawd yug dab loj heev, yog li qhov nej tab tom pom ntawd ces yog nkawd cov dab los mus coj nkawd lawm. Huab tais thiaj li nthe nqho rau yawg Xim Mais thiab hais tias, yog li ntawd koj cia li coj koj cov tub rog mus ntes kom tau ob tug nyuag neeg phem ntawd los mus rau kuv tam sim no. Yawg Xim Mais thiaj li hais tias, ua li huab tais. Kob Lwj Xeeb thiaj ho teb ntua sab tod tuaj thiab hais tias, huab tais, ob tug txiv plig no nkawd muaj zoo khawv koob txuj ci heev, yog li tej zaum yawg Xim Mais lawv yeej yuav mus nrhiav thiab ntes tsis tau nkawd li. Cia kuv thiab Aib Npus wb mam li yog ob tug mus ntes kom tau nkawd coj los mus rau koj. Huab tais thiaj li hais tias, Kob Lwj Xeeb, yuav tau rov qab tab kaum koj dua lawm thiab. Yog hais tias ntes tsis tau tus ciaj ciaj los cia li muab nkawd tua pov tseg kiag xwb. Thaum no Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua li ntawd huab tais. Yog li ntawd ces Kob Lwj Xeeb thiab Aib Npus nkawd thiaj li tawm plaws raws ob tug mus phim ntawd qab tuaj mus lawm. Nkawd xav hais tias ntshe nkawd thiaj li muaj zoo txuj ci, thiaj li txawj yaj txawj yees tau xwb. Tiam sis ua cas thaum nkawd yaj ntshis los mus txog ntua rau puag tim nkawd tsev, ces Kob Lwj Xeeb thiab Aib Npus nkawd twb raws qab ncaj qha tuaj txog lawm thiab. Thaum no txawm ua rau ob tug mus phim ntawd npau taws vog. Nkawd thiaj li tig loo los mus thiab hais tias, Kob Lwj Xeeb, neb ob tug nyuag ntawm ko heev kawg las yom? Yog li ntawd wb los yeej xav paub tias seb neb yuav heev npaum li cas thiab, seb muaj txuj yeej meem ua tuaj ntag. Thaum no ces ob tug maum phim ntawd thiaj li txheev tsuj tsuaj khawv koob, tso plhuav tau plaub tug dab khawv koob ya plho tod tuaj. Plaub tug dab ntawd mas npua plaub daim ntaub dub pom kiag lub ntsej muag dawb paug, leej tuav rawv rab ntaj rau ntawm tes ho txij kiag yav duav rov qab rau nrad ces zoo nkaus li tsis muaj dab tsi li lawm. Txawm ya plho nrog huab nrog cua, ncaj qha tod tsa hlo ntaj los mus rau Kob Lwj Xeeb thiab Aib Npus nkawd lawm. Nkawd los nyias thiaj li txheev tsuj tsuaj nyias cov khawv koob thau hlo ntaj los tshuab foob kiag rau nkawd ob rab ntaj, dhia rhees tom no los mus txiav tib teb rau xwb ua nws tawg nrov xuav, ua rau plaub tug dab khawv koob ntawd ces cia li yaj ntshis ua huab ua cua tag nrho lawm, ua tsis tau li cas rau Kob Lwj Xeeb thiab Aib Npus nkawd li. Thaum no ob tug maum phim ntawd thiaj li rov qab thau tsuj tsuaj tau leej tug nyuj ciab los txheev kiag khawv koob tso plhuav ya nrov fwj ncaj qha tuaj. Kob Lwj Xeeb thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb rau pem dab qaum tswm tib teb tuaj mus xwb ua nws tus nyuj ciab ntawd ces tawg nrov nphaj txawv txuas rov qab lawm. Aib Npus thiaj li rho hlo nws rab ntaj los mus txiav xa tib teb xwb ua nws tus nyuj ciab uas sab nrad, ces tu nrho ua ob ya poob nthav nrov pauj ncho pa lug rau ntawm Aib Npus xub ntiag lawm thiab xwb. Thaum no ob tug maum phim saib zoj ub, Kob Lwj Xeeb thiab Aib Npus nkawd los tsis yog neeg nrog dig, muaj zoo khawv koob txuj ci heev thiab mas ntshe ob tug maum phim ntawd los laus lawm, ntshe nkawd yeej yuav tawm tsam tsis tau Kob Lwj Xeeb thiab Aib Npus nkawd lauj, ces kawg khiav xwb. Thaum no muaj ib tug ntawd thiaj li yees siv txia ntshis ua tau ib tug noog uab lag dub dhia tib plhaw ya plho lawm. Kob Lwj Xeeb thiaj li muab nws rab ntaj yees siv ua kiag tau tib rab hneev rub rhe xib xub tso plhuav lawv qab. Ho muaj ib tug ntawd ces thiaj li yees siv txia ntshis ua tau tib tug nas dhia ncaj qha rau tom tog tsev lawm thiab. Aib Npus los thiaj li yees siv txia ntshis ua tau tib tug nab raws qab mus lawm. Thaum no Kob Lwj Xeeb tus xib xub thiaj li ya ncaj qha los teb rau tus uab lag dub ntawd hauv siab ua nws quaj ib suab nrov nrov xwb ces poob nthav kiv pes lees saud los mus nrov poog rau tom ib tsob qab ntoo. Kob Lwj Xeeb ncaj qha los mus txog saib ces nws rab ntaj txawm ntsia tib teb rau ntawm tus maum phim ntawd plab tshab plaws rau tom rab qos, thiaj li ua rau tus maum phim ntawd tau tag lub neej txoj sia lawm. Ho nyob li tus uas txia ua nas khiav rau sab pem lawm khiav ceev nrooj tab tom yuav nkag rau tom hav zoov. Ua cas saib zoj xwb ces tib tug nab mas loj li loj twb nrov xuav los mus thaiv kiag nws hauv ntej, sawv ntseg ntsees ua caj dab pluav txev los mus rau tus maum phim ntawd lawm xwb, nws thiaj li tig loo khiav rov qab. Thaum no tus nab thiaj li nrov xuav los mus zuaj zog tau tus nas ntawd, muab kauv thiab ntswj zawm kiag tib teb xwb ua nws tus nas ntawd tej pob txha ces nrov nrij nrawj thiab hais tsis tau ib lo lus li. Aib Npus thiaj li hais tias, siab phem lim hiam li koj ko ces tsim nyog tuag mus lawm. Aib Npus thiaj li tau muab tus maum phim ntawd zawm ua nws tuag kiag lawm thiab. Thaum no ces Aib Npus thiab Kob Lwj Xeeb nkawd thiaj li mam rov qab los mus rau tim vaj loog. Ho nyob li ntawm huab tais los thaum nws paub qhov tseeb lawm ces nws thiaj li tau thov txim rau Aib Npus, thiab kom Aib Npus rov qab los mus nrog nws nyob rau hauv vaj loog, rov qab los mus tuav tswj Aib Npus lub luag hauj lwm zoo li qub dua. Yog li thaum no Aib Npus thiaj li tau rov qab los mus nyob rau hauv vaj loog lawm. Ho nyob li ntawm Kob Lwj Xeeb, ces huab tais kuj tau hais rau Kob Lwj Xeeb hais tias, Kob Lwj Xeeb yog ib tug neeg muaj txuj heev, Kob Lwj Xeeb muaj tsab peev xwm mus pab mus coj tau huab tais tus ntxhais rov qab los lawm. Yog li ntawd kom Kob Lwj Xeeb los mus nrog huab tais nyob rau hauv vaj loog tso, huab tais yuav muab nws tus ntxhais rau Kob Lwj Xeeb yuav ua poj niam. Thaum no Kob Lwj Xeeb thiaj li hais rau huab tais tias tej zaum Kob Lwj Xeeb yuav lees txais tsis tau huab tais cov lus ntawd, vim Kob Lwj Xeeb twb muaj poj muaj sev tas lawm, thiab Kob Lwj Xeeb tsis tsim nyog yuav los mus nyob rau hauv lub vaj loog hauv vim nws los tsis paub ntaub paub ntawv thiab, es nws yuav rov qab mus nrog nws niam thiab nws txiv nyob rau puag sab Phoo Xam Lis ntawd xwb. Huab tais thiaj li hais tias, Kob Lwj Xeeb, yog kuv hais li cas los koj tsis yeem li no ces cia ua li koj hais, es saib nyob hnub tom ntej yog koj ho xav tau thiab los yog koj ho muaj kev nyuaj siab dab tsi no los tsis txhob ua siab deb tuaj ntsib kuv. Kuv yeej txaus siab yuav pab thiab yuav muab kom tau yam koj xav tau ntawd rau koj. Tso yog koj tuaj ntev heev lawm koj ho nco vaj nco tsev tsis xav nyob lawm no los kuv mam li kom tub mab tub qhe los mus npaj nyiaj npaj txiaj rau koj thiab xa koj mus tsev. Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li huab tais, Niag ntuj deb kev ncua ntev thiab koj yuav kom lawv xa kuv mus tsev los ntshe lawv yuav ceeb ceeb laj rov qab los txog, ces cia koj muab ib tug nees rau kuv tso kuv mam li mus kuv xwb. Ces thaum no huab tais thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas Kob Lawj Xeeb, yog koj hais li no los cia kuv mam li kom cov tub mab tub qhe lawv los mus npaj ib tug nees rau koj es koj mam li mus koj nawb. Ces los mus rau tag kis tshiab ntawd huab tais thiaj li npaj tau ib tug xob nees rau Kob Lawj Xeeb, thiab muab tau ob tug nyuj, thauj tau ib co ntaub xov tais diav lauj kaub nyuag ntsev noj nyiaj txiag rau Kob Lawj Xeeb coj mus muas noj muas haus coj mus chiv peev Kob Lawj Xeeb lub neej. Thaum no huab tais thiaj li hais tias, Kob Lawj Xeeb, kuv yuav kom koj los mus nrog kuv nyob rau ntawm vaj loog no, tso kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau koj yuav no los koj tsis kam. Kuv hais tias cia kuv mam li nrhiav neeg xa koj mus tsev no los koj kuj tsis kheev thiab. Yog li ntawd ces kuv tsuas muab tau ib tug nees rau koj caij khiav kev thiab muab tau ob tug nyuj no thauj tej nyuag ntaub xov lauj kaub tais diav thiab muab me ntsis nyiaj rau hauv rau koj coj mus muas noj muas haus chiv peev koj lub neej xwb es nyob lwm hnub yog hais tias koj xav tau dab tsi los koj rov qab tuaj kuv mam li muab rau koj dua. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas txiv huab tais, yog li ntawd kuv rov qab lawm. Ces Aib Npus thiab yawg Xis Phais lawv thiaj li tau xa Kob Lawj Xeeb los mus txog rau tim ntug zos. Aib Npus thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me tub, ua koj tsaug ntau nawb. Yog hais tias tsis txhob muaj koj los mus pab kuv ces ntshe niaj hnub nim no kuv yeej tseem nyob rau puag tim ntug dej tid xwb, thiab xyov kuv lub neej tseem yuav mus xaus li cas. Mas kuv zoo siab kawg qhov koj los mus pab tau kuv thiab rov qab muab tau kev ncaj ncees rau kuv. Kuv thiaj li tau rov qab los mus nyob rau hauv vaj loog no los mus tuav kuv txoj hauj lwm li qub dua mas rau kuv zoo siab heev li. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav rau kuv zoo siab npaum li no. Yog li hnub no kuv tshuav koj nuj nqis lawm, kuv them tsis tau koj tiam sis kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig txiaj ntsha seb nyob hnub tom ntej koj ho muaj kev nyuaj siab, xav tau kev pab dab tsi los tsis txhob ua siab deb. Tsuas yog koj tuaj hais txog kuv thiab qhia rau kuv paub lawm xwb kuv txaus siab yuav pab koj kom kawg kuv lub dag lub zog. Ho yawg Xis Phais los thiaj li txawm hais tias, Me tub Kob Lawj Xeeb, thov koj zam lub txim rau kuv thiab nawb, yav tag rau los mus ntawd kuv tau ua saib tsis taus koj, tau muab koj tsim muab koj ntaus los yeej vim yog kuv ua raws kuv lub luag hauj lwm xwb, yog kuv tsis ua li ntawd ces kuv los yeej yuav ntsib teeb meem thiab. Es ntshe koj twb tu tu siab rau kuv lawm, los thov koj ho zam txim pub kuv thiab. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis ua li cas los mas, tej no ces kuv yeej nkag siab zoo. Yeej tsis yog koj txhob txwm los yog hais tias nej sawv daws txhob txwm, tiam sis tsuas yog kev sib nkag siab yuam kev xwb. Ces tej uas twb tau dhau los mus ntawd lawm ces cia ua kev paub kev kawm rau peb es txij li no mus lawm yav tom ntej peb mam li pib dua lub neej tshiab, pib dua txoj kev xav tshiab. Yog li ntawd kuv los maj kev lawm thiab ces kuv yuav mus lawm. Es seb peb ho puas rov qab tau sib ntsib dua lawm, yog hais tias tsis rov sib ntsib lawm no los muaj dab tsi sawv daws ua twb zoo saib nawb. Ho yog hais tias peb ho rov qab tau sib ntsib dua no los muaj dab tsi peb mam li rov qab los mus sib tham sib pauv tswv yim dua. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li tau dhau los mus lawm. Ces Kob Lawj Xeeb twb mus mus tau muaj ob hnub kev rau puag tom qab no. Nyob los muaj ib hnub ntawd Kob Lawj Xeeb txawm los mus txog rau ntawm ib lub hav zoov loj heev. Nyob rau ib cheeb tsam ntawd yeej tsis muaj zej zog yuav nyob ze rau qhov twg. Ua cas thaum no Kob Lawj Xeeb pheej hnov zoo li muaj leej twg soj thiab raws nws qab ncuj ncia tsis deb tsis ze. Kob Lawj Xeeb tig loo rov qab los mus kuj tsis pom muaj dab tsi, tiam sis nws los mus kiag lawm ces yeej hnov cov suab mus kev thiab suab khiav lawv qab mas nrov rhij rhuaj li. Thaum no ces kuj ua rau Kob Lawj Xeeb paub zoj lawm hais tias tej zaum yuav tsum yog neeg phem soj thiab raws Kob Lawj Xeeb li lawm. Ces Kob Lawj Xeeb los thiaj li nthe qho nws ob tug nyuj ceeb nrooj los mus thiab. Los mus txog rau tom ib ncua kev nyob rau sab qab ke mas yog tus ntuj dej loj sab qaum kev ua tsag zeb tsag tsua, ntu kev ntawd yog ib ntu kev ti ti tas zog. Ces cov neeg phem ntawd txawm yog Nai Huaib lawv ntag. Lawv twb los mus soj tau Kob Lawj Xeeb lawm, tiam sis lawv kuj tsis muaj cuab kav yuav tawm kiag los mus nrog nws sib tawm tsam vim lawv paub tias Kob Lawj Xeeb muaj txuj heev. Ces lawv thiaj li maj mam soj thiab raws Kob Lawj Xeeb qab ncuj ncia los mus nyob rau tej ncua kev phem phem, tos kev tua Kob Lawj Xeeb xwb mas seb puas yuav tua tau. Thaum no ces yawg Nai Huaib lawv txawm los mus nyob rau ntawm ncua kev ntawd tos Kob Lawj Xeeb lawm ntag. Thaum lawv saib zoj Kob Lawj Xeeb caij nws tus nees thiab cab ob tug nyuj los mus ze zuj zus rau ntawd lawm, ces yawg Nai Huaib thiaj li txawm muab kiag tau ib rab phom los. Lub mos txwv uas yuav siv los mus tua Kob Lwj Xeeb ntawd mas yeej yog ib lub mos txwv av qhus, los yog lub mos txwv uas tau muab tej khoom tsis zoo coj los mus pleev coj los mus foob rau lawm, kom txawm yuav yog khawv koob txawm yuav muaj khoom zoo dab tsi los kom tsis txhob los mus npas tau lub mos txwv ntawd no na. Thaum no Nai Huaib thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob foob rau thiab, thiaj li nqa hlo rab phom tsom qoos qoos rau Kob Lwj Xeeb hauv siab. Thaum saib zoj Kob Lwj Xeeb los mus txog ze thiab ntxim tua raug lawm lauj, ces Nai Huaib thiaj li tib tsaug phom ua nws nrov nkig nkuav ncho pa lug los mus teb Kob Lwj Xeeb hauv siab. Lawv saib zoj ces Kob Lwj Xeeb kiv luas rau hauv av lawm ntag. Thaum no Nai Huaib thiaj li nthe qho nws cov neeg, lawv thiaj li dhia zom zaws saum qaum kev los mus taw ntshwb ntshis phom rau Kob Lwj Xeeb. Los mus txog ces txawm pom Kob Lwj Xeeb ntog tib tug khwb rwg nris rau ntawd tsis nti li lawm. Nai Huaib thiaj li tib yoj taub hau rau nws ob tug neeg ntawd tias kom los mus xyuas seb Kob Lwj Xeeb puas tau tuag. Thaum no nws ob tug neeg ntawd thiaj li ncaj qha los mus txog, tib tsaug taw rau Kob Lwj Xeeb ntxeev hlo rau sab tod no ua cas ho tsis yog Kob Lwj Xeeb, txawm yog tib tug moj zeej quav nyab xwb. Ub, uas yog li ntawd no Kob Lwj Xeeb ho dua twg lawm? Thaum no txawm ua rau Nai Huaib lawv ceeb zom zaws thiab txawm xam ntsig pes lees seb Kob Lwj Xeeb ho dua twg lawm, thiaj li txawm hnov Kob Lwj Xeeb luag ib suab nrov nrov rau pem qaum kev pem qhov chaw puag ta lawv tawm pem los thiab hais tias, Zoo li cas xwb, xav hais tias yuav los mus nyas quav txias tua kuv no los? Nws tsis yooj yim li qhov nej xav. Nai Huaib lawv thiaj li mam tig zom zaws los mus saib rau pem qaum kev no, Kob Lwj Xeeb sawv tib pob rau saum lub pob zeb. Thaum no ces txawm ua rau Nai Huaib npau taws heev li, Nai Huaib thiaj li hais tias, Kob Lwj Xeeb, koj muaj zoo txuj kawg yog, tiam sis li cas los hnub no peb yuav tsum tua kom tau koj pov tseg xwb. Nai Huaib hais li tag nrho ces nws thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab foob kiag rau nws rab phom. Nai Huaib thiaj li nqa hlo rau Kob Lwj Xeeb tib tsaug phom tuaj mus. Ua cas Kob Lwj Xeeb cia li yaj ntshis thiab ploj ntais qhov ntawd li lawm ntag, los mus teb rau pem lub pob zeb ua nws ncho pa lug xwb tsis raug Kob Lwj Xeeb. Thaum no lawv thiaj li rov qab ua rau Nai Huaib lawv ceeb zom zaws thiab ntag. Ua cas lawv saib zoj no Kob Lwj Xeeb txawm siv nyob rau puag nram plawv dej nram lub pob zeb nrad lawm thiab. Nai Huaib thiaj li nthe qho rau nws cov neeg hais tias cia li tua tam sim no. Lawv mas yeej leeg rab phom khov khwb kho rau ntawm tes. Lawv thiaj li tib tsaug phom los mus rau Kob Lwj Xeeb. Pom Kob Lwj Xeeb tsa hlo nws ob sab tes los txheev kiag ib zaj khawv koob xwb ces thaum no lawv saib ces lawv cov mom txwv uas lawv tua mus ntawd yeej tsis muaj ib lub twg yuav los mus ze Kob Lwj Xeeb li. Raug rau puag tom Kob Lwj Xeeb qub qab, tom Kob Lwj Xeeb ib sab, tom Kob Lwj Xeeb xub ntiag ntshe tseem yuav deb muaj ib ob dag ua dej txawm lug dawb vog rau ntawd xwb. Thaum no lawv tua li cas los tua tsis tau li lauj, tua thiab tua ces ua rau mom txwv tas lawm xwb. Lawv thiaj li rov qab ntsaws tsuag tsuag mom txwv tua tuaj mus dua. Kob Lwj Xeeb los thiaj li rov qab txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho thiab xwb ces ua cas thaum no Nai Huaib cov neeg lawv rov qab tua ces tsis yog raug Kob Lwj Xeeb ho cia li rov qab los mus raug lawv cov neeg lawm xwb. Yim tua ces ua rau yim raug lawv cov neeg sab, ua rau lawv cov neeg ntawd ces twb vau zom zaws rau tim ntug dej ntshav liab pes vog lawm xwb lauj. Nai Huaib thiaj li nthe qho kom sawv daws cia li tsum tam sim ntawd. Thaum no ces lawv thiaj li mam tsum thiab tsis tua lawm. Tiam sis twb ua rau lawv cov neeg ces raug mob sab thiab raug mob coob leej ntau tus, tus uas twb tuag lawm los muaj. Ub, yog li ntawd kuj yog hais tias tau ua rau Nai Huaib yoob tag li lauj. Cov khawv koob no yog khawv koob hauj sam sav, mas cov khawv koob uas Kob Lwj Xeeb txawj no tsis yog kuv lam hais na, yeej muaj tseeb tiag. Lub ntiaj teb yav thaum ub mas kev tsov rog loj heev, muaj tej lub zos ces lawv xuas phom loj tua tuaj mus xwb. Yog li thaum suab phom ntsiag ces niam txiv laj mej pej xeem tsis tus hlob tus yau tus laus tus hluas twb tuag tas li lawm. Tiam sis cov hauj sam lawv yeej nyob lawm, los yeej vim yog lawv txawj cov khawv koob no. Thaum no Nai Huaib saib zoj tej riam phom no ntshe yuav tua tsis tau Kob Lwj Xeeb lawm lauj. Tiam sis Nai Huaib yeej tsis tau tso Kob Lwj Xeeb tseg, nws yeej tseem yuav tua kom tau Kob Lwj Xeeb xwb mas thiaj li yuav tag. Nai Huaib thiaj li nthe qho pem no tuaj mus thiab hais tias, Kob Lwj Xeeb, yog hais tias koj heev tiag no tsis txhob pheej tab sawv rau puag tom plawv dej li ko, cia li los tim no wb sib ntsuas dag ntsuas zog li yog txiv neej yawg tiag. Thaum no ua cas Nai Huaib hais li tag nrho xwb ces lawv saib, Kob Lwj Xeeb cia li ploj ntshis tom plawv dej tod lawm. Ploj ntshis tod xwb ces Kob Lwj Xeeb twb nyob kiag rau tim ntug dej tim no lawm thiab ntag. Nais Huaib thiaj li txawm rov qab txheev tsuag tsuag khawv koob rau nws plaub tug neeg ntawd xwb ces muaj ob tug ntawd cia li rov qab ncaj ncaj ib ce ho quaj npaum nkaus liab quaj ua ntsej muag hnyav zog ua rau tes rau taw nkhaus caj nkhaus cees, ho muaj ob tug ntawd ces nyooj laug laws zoo nkaus li tsov li lawm. Nais Huaib thiaj li nthe nqho tias cia li tua tus nyuag Hmoob ntawm ko tam sim no. Thaum no ces Nais Huaib plaub tug neeg ntawd thiaj li rov qab dhia rhawv rhees los mus rau Kob Lwj Xeeb. Kob Lwj Xeeb thiaj li thaub zoj ob ruam rov qab nqus nrig zoj tom no tos thiab. Nais Huaib plaub tug neeg ntawd dhia ncaj qha los mus txog ob tug uas zoo li liab ntawd, ces txawm dhia ob plhaw mas siab li siab ua tes taw nrhab ris los mus. Kob Lwj Xeeb thiaj li ncaws tib teb ib tug ntawd pov rhees rov qab lawm, ib tug ntawd los mus khawm nkaus tau Kob Lwj Xeeb xwb qwb. Tab tom npaj yuav muab Kob Lwj Xeeb tom, Kob Lwj Xeeb thiaj li cev hlo tes los mus tuav nkaus tau nws cov plaub hau rub rhe los mus tswm tib teb rau ntawm Kob Lwj Xeeb hauv caug ua nws da lua rau hauv av lawm thiab. Ob tug uas zoo ib yam li tsov ntawd thiaj li dhia ob plhaw tib txhij tod los mus, txawm los mus khawb Kob Lwj Xeeb hauv siab thiab tej xub pwg ntawd ua rau ris tsho ntuag nrov rhij rhej. Thaum no ua rau Kob Lwj Xeeb npau taws vog, nws thiaj li thau hlo nws rab ntaj, xuas tib ntaj tuaj mus teb ib tug ntawd plab ua nws ntshav liab pes vog thiaj li txawm pov rhees rov qab thiab quaj ib suab tawv tawv sawv tsis tau li lawm. Muaj ib tug ntawd ho dhia rhees tod los Kob Lwj Xeeb thiaj li los mus ncaws teb xwb qwb ua nws zuav zog rau hauv av npauj npauj rau hauv lawm thiab xwb sawv tsis tau li lawm. Thaum no Kob Lwj Xeeb txawm sim hnov nyooj laug laws rau tom nws qub qab tuaj. Kob Lwj Xeeb tig loo los mus ces yog tib tug tsov mas loj li loj txaij nraug zees. Tus ntawd ces txawm yog Nais Huaib ntag. Nais Huaib thiaj li dhia tib plhaw tod los Kob Lwj Xeeb xuas tib ntaj tsis raug Nais Huaib dhau plaws rau sab tod lawm rov qab tig loo zam zis tod los. Kob Lwj Xeeb thiaj li muab nws rab ntaj cia kiag txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob tsov thiab. Kob Lwj Xeeb los thiaj li txia ntshis tiam sis cov khawv koob no yog khawv koob hauj sam xwb. Yog li ntawd Kob Lwj Xeeb thiaj li txia ntshis los mus tau tib tug tsov dub me zog tus tsov txaij ntawd. Thaum no Nais Huaib thiaj li rov qab dhia rhees tod los Kob Lwj Xeeb thiaj li dhia rhees tom no los mus. Nkawd thiaj li los mus sib mos sib khawb sib dua, tiam sis tus tsov dub mas nrawm heev li lauj. Tus tsov dub tib kaug tus tsov txaij, tus tsov dub twb sa lam rau sab nrad lawm, tus tsov txaij twb tig tsis tau tau los. Tus tsov dub twb rov qab los mus mos yos tau tus tsov txaij, muab tus tsov txaij nchos ua nws tej me rab qaum xwb qwb ntawd ntuag tas, pov rhees thiab fiav sawv sis rau ub rau no. Tus tsov txaij sawv tsees khawb ob peb teb tuaj, tus tsov dub twb sa lam rau sab tod lawm thiab tus tsov txaij twb tig tsis tau tau. Tus tsov dub twb rov qab los mus mos yos tus tsov txaij lawm xwb. Ua li ntawd tib pliag zoj xwb ces thaum no tus tsov txaij zog tag nrho thiab quaj mlis mlaus xwb sawv tsis tau li lawm lauj. Thaum no ces Kob Lwj Xeeb thiab Nais Huaib nkawd thiaj li mam rhais kiag rov qab los mus yog neeg. Yog Kob Lwj Xeeb twb twb ntshis ntaj rau Nais Huaib caj dab lawm. Nais Huaib thiaj li txawm thov lo lus thiab dag Kob Lwj Xeeb hais tias, Ub, Kob Lwj Xeeb, thov koj tseg kuv txoj sia thiab tsis txhob tua kuv. Qhov kuv pheej tab coj neeg tuaj raws qab tua koj li no mas yeej vim yog Phab Nyas kom kuv tuaj xwb. Phab Nyas Kaus Xim hais rau kuv hais tias yog kuv tseem tuaj tua tsis tau koj pov tseg thiab kuv rov mus txog tsev ces nws yeej yuav tua kuv pov tseg xwb. Yog li no kuv tsis muaj hau kev xaiv lawm es kuv thiaj li tau coj cov neeg no tuaj raws qab tua koj, thov koj tseg kuv txoj sia thiab. Thaum Nais Huaib los mus thov thov li ntawd ces txawm ua rau Kob Lawj Xeeb siab muag, vim Kob Lawj Xeeb los yeej yog ib tug neeg zoo. Yav tag dhau los mus ntawd yeej muaj coob leej ntau tus neeg uas yog neeg phem tau los mus tawm tsam nrog nws. Txog thaum kawg lawv swb lawv kuj tau los mus thov kom Kob Lawj Xeeb tseg lawv txoj sia, ces Kob Lawj Xeeb yeej zam thiab tsis tua lawv coob leej ntau tus los mus lawm. Hnub no Nais Huaib kuj yog ib tug uas tau los mus thov nws thiab, nws thiaj li hais tias yog li ntawd kuv yuav tsis tua koj. Tiam sis txij li hnub no mus rau yav tom ntej koj yuav tsum mus ua neeg zoo. Yog hais tias koj tseem rov qab los mus ua phem rau kuv los yog hais tias ua phem rau lwm tus thiab ces kuv rov ntsib koj dua zaum ob kuv yuav tsis tseg koj txoj sia lawm. Nais Huaib thiaj li txawm thov thov Kob Lawj Xeeb thiab hais tias ua li ntawd, txij no mus rau yav tod Nais Huaib mam li tsis ua neeg phem dua ib zaug ntxiv lawm. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li mam rov qab los mus caij nws tus nees thiab cab ob tug nyuj los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej lawm thiab. Tiam sis txhua yam txhua tsav no ces tsuas yog Nai Huaib nws lam dag kom Kob Lawj Xeeb tso Nai Huaib, los yog tsuas lam dag kom nws dim xwb. Nyob rau hauv Nai Huaib lub siab ces yeej npau xi, thiab yeej tseem yuav nrhiav txhua txhia txoj hau kev los mus tua kom tau Kob Lawj Xeeb xwb ntag. Thaum Kob Lawj Xeeb los mus dhau kiag lawm Nai Huaib thiaj li mam rov qab los mus tsa tsuj tsuag nws cov neeg sawv los. Nai Huaib thiaj li hais tias, Kob Lawj Xeeb, koj muaj zoo txuj heev li tiam sis koj ruam kawg nkaus. Ib hnub twg kuv yeej yuav tsum rov qab los mus tua kom tau koj pov tseg xwb. Ces Nai Huaib thiaj li tau coj nws cov neeg uas tsis tau tuag ntawd rov qab mus tas lawm. Lub sij hawm twb dhau ntev los mus tau ntshe ib lub xyoos rau puag tom qab no, thaum uas Kob Lawj Xeeb twb tsis nco qab faj thiab tsis nco qab rais tias nyob tsam ib pliag Nai Huaib lawv ho tsis mus ua neeg zoo es ho yuav rov qab ua neeg phem los mus tua Kob Lawj Xeeb dua. Nyob los muaj ib hnub ntawd Kob Lawj Xeeb nkawd ob niam txiv kuj rov qab mus nram teb, vim peb Hmoob lub neej ces yeej yog niaj hnub ua liaj ua teb xwb. Txawm koj yuav muaj nyiaj muaj ib pob ib thooj los lub sij hawm ntawd sawv daws txom txom nyem. Sawv daws tej qoob tej loo ces nyias tsuas ua kom txaus nyias tsev neeg noj. Yog li ntawd thiaj li tsis muaj leej twg yuav muag rau koj, koj los thiaj li yuav tau mus ua tib yam nkaus. Ces Nai Huaib lawv no mas lawv yeej paub hais tias Kob Lawj Xeeb muaj zoo txuj ci tshaj lawv lawm. Yog siv dag siv zog siv khawv koob txuj ci xwb ces lawv yuav tawm tsam tsis yeej Kob Lawj Xeeb ib zaug li. Ces thaum no lawv thiaj li yuav npaj lub tswv yim los mus txo kom tau Kob Lawj Xeeb cov khawv koob kom tsuag tso, lawv mam li los mus tua mas thiaj li yuav tua tau Kob Lawj Xeeb. Thaum no ces Nai Huaib lawv twb los mus soj tau Kob Lawj Xeeb, paub tias hnub ntawd Kob Lawj Xeeb tuaj mus teb lawm thiab yuav mus txoj kev twg. Ces Nai Huaib lawv twb yeej npaj tau ib co ntshav poj niam uas yog cov ntshav tus poj niam coj khaub ncaws, tiam sis tus poj niam ntawd mas yuav tsum yog ib tug poj niam npaum li xub tsis tau nrog rau ib tug txiv neej twg pw los mus dua li. Lawv twb npaj tau cov ntshav poj niam ntawd yuav los mus txo Kob Lawj Xeeb cov khawv koob tas lawm. Lawv thiaj li ncaj qha tuaj mus txog rau puag tom tog kev, lawv thiaj li muab cov ntshav ntawd pleev kiag rau ob daim ntaub dawb dawb tas zog, ces muab pav kiag rau ob tug pas, coj los mus dai kiag rau saum ib nta ntoo, thaiv kiag txoj kev ntawd kom Kob Lawj Xeeb tuaj nkag dhau ntawd rau tod, ces thiaj li yuav ua rau Kob Lawj Xeeb cov khawv koob tsuag. Mas cov neeg muaj khawv koob li ntawd ces hlua ziab khaub ncaws xwb lawv twb tsis nkag na. Lawv yuav tsum lug puag tom tej los mus xwb vim txoj hlua ziab khaub ncaws ntawd mas lawv ziab ziab khaub ncaws, ziab tej nyuag tiab tej nyuag ris tej nyuag tsho rau lawm. Ces cov khawv koob no mas nws tsis nyiam txog tej yam zoo li ntawd. Yog koj los mus nkag ntau ces yuav ua rau koj cov khawv koob ntawd tsuag thiab tsis leej no na. Ces thaum no Nai Huaib lawv twb muab cov ntshav poj niam coj los mus lab rau puag saum ib nta ntoo thaiv Kob Lawj Xeeb kev tas lawm. Yog li tib pliag zoj xwb ces Kob Lawj Xeeb nkawd ob niam txiv txawm tuaj txog rau ntawd. Mas nyob rau saum tej saud los ntxhov ntxhov thiab yeej niaj zaus tuaj mus liaj mus teb tsis xav tias yuav muaj leej twg siab phem ua li ntawd thiab. Ces Kob Lawj Xeeb nkawd los yeej tsis nco qab faj li. Thiab nyob li zaum no Kob Lawj Xeeb tuaj mus liaj mus teb los xyov ua cas nws cia li tsis nco qab ntoo nws lub kaus mom lawm thiab. Mas yog koj ntoo kaus mom no ces koj lub kaus mom yuav pab los mus npas tau me ntsis no na. Yog li ntawd cov neeg muaj zoo khawv koob txuj ci los yog muaj txuj mas lawv yuav mus txoj kev twg los lawv thiaj li ntoo rawv ib lub kaus mom. Mas lub kaus mom ntawd tsis yog hais tias lawv lam ntoo kom tshav txhob kub xwb, ho yog lawv yuav ntoo los mus thaiv los mus roos tej khoom tsis zoo tej khoom phem ntawd, kom lawv cov khawv koob thiaj li yuav tsis ua li cas. Ces nyob li hnub ntawd los Kob Lawj Xeeb maj maj ces txawm cia li tsis nco qab ntoo nws lub kaus mom lawm thiab, thiab kuj tsis xav tias yuav muaj leej twg siab phem ua li ntawd rau nws. Ces Kob Lawj Xeeb nkawd ob niam txiv tuaj mus, nkawd txawm cia li tuaj mus nkag dhau plaws qhov ntawd rau sab tod lawm. Thaum yawg Nai Huaib lawv saib zoj Kob Lawj Xeeb los mus nkag dhau plaws qhov lawv cuab lawm lauj, ces lawv yeej paub zoj lawm tias zaum no ces Kob Lawj Xeeb tej khawv koob txuj ci tsuag tas li lawm, thiab Kob Lawj Xeeb ib leeg xwb ces yeej yuav los mus kov tsis yeej lawv ib zaug li. Yog li ua cas Kob Lawj Xeeb nkawd los mus dhau plaws qhov ntawd rau tom ntej zog kuj yog ib qho chaw uas tiaj tiaj thiab muaj muaj hav nyom do tsis tsawv. Ces txawm cia li hnov luag zom zaws tawm nplawg ntia rau qab kev qaum kev los mus thaiv kiag nkawd hauv ntej thiab thaiv kiag nkawd qub qab. Kob Lawj Xeeb thiaj li tig loo los mus saib no ua cas txawm yog Nai Huaib lawv xwb. Thaum no Nai Huaib lawv thiaj li luag zom zaws thiab hais tias, Kob Lawj Xeeb, neb yuav tuaj mus teb los? Kob Lwj Xeeb yeej paub zoj lawm hais tias yog lawv yuav los mus tos kev ua phem rau nkawd li lawm. Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, xav tias yog leej twg no yog koj xwb los? Koj tsis nco zaum tas los koj twb tau quaj thov lo lus kom kuv tseg koj txoj sia los sav, ua cas hnub no koj tseem muaj cuab kav yuav rov qab los mus tav kuv kev li no thiab? Nai Huaib thiaj li hais tias, Kob Lwj Xeeb, koj yog ib tug neeg muaj zoo txuj kawg tiam sis koj ruam heev. Yog li hnub no kuv yuav tsum tua kom tau koj pov tseg xwb mas thiaj li yuav tag. Nai Huaib hais li tag nrho xwb ces nws twb nthe nqho nws cov neeg dhia pliaj liab vog los mus tua Kob Lwj Xeeb nkawd lawm. Tiam sis Nai Huaib los kuj tsis paub tias Kob Lwj Xeeb tus poj niam ntawd kuj yog ib tug uas muaj zoo txuj kawg nkaus thiab no na. Thaum no Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, koj niam ceev faj. Ces Paj Txiv Duaj txawm muab lub kawm ua ntia rau ntawd, Paj Txiv Duaj thiab Kob Lwj Xeeb nkawd thiaj li tig hlo dab qaum los mus sib npuab, nqus nrig zog nrog lawv sib ntaus. Tiam sis ua cas thaum no zoo nkaus li Kob Lwj Xeeb mloog ces nws lub nrig tsis muaj kuab li lawm. Cov neeg muaj khawv koob txuj ci li no mas lawv sib ntaus mas lawv tsis yog siv dag siv zog, lawv siv khawv koob xwb os. Ces ntaus raug me ntsis xwb los zoo nkaus li tus neeg ntawd twb mob mob twb yuav tuag li lawm. Tiam sis ua cas zaum no Kob Lwj Xeeb txawm siv zog npaum cas ntaus teb ua nws pov rhees rau puag tom tej lawm los sawv tsees plhws plhws xwb ces ncaj qha rov qab los mus rau Kob Lwj Xeeb lawm thiab xwb, tsis zoo li yav tas los. Yav tas los Kob Lwj Xeeb ntaus raug tus twg yog tias yog cov neeg dog dig xwb ces xa ua nws pov rhees li ntawd lawm ces yeej sawv tsis tau li lawm, da luj luam rau tod lawm xwb ntag. Ces thaum no Kob Lwj Xeeb saib zoj siv tes dawb tes npliag xwb tsis tau, nws thiaj li tib ncho npab nws lub lwj xeeb poob nthav los mus rau ntawm nws qhov tsos. Nws thiaj li nqus nrig zog fiav si nws lub lawj xeeb tuaj mus, los mus teb teb cov neeg phem ntawd los ua cas vau hlawv hlo sawv tsees rov qab los thiab xwb. Ua cas Kob Lwj Xeeb lub lawj xeeb los tsis muaj zog li lawm thiab. Ces thiaj li ua rau Kob Lwj Xeeb paub zoj hais tias, ub, yuav tsum yog Nai Huaib lawv siv khoom dab tsi tsis zoo los mus rau kuv li lawm, es thiaj li ua rau kuv cov khawv koob no tsuag tas li no lawm ntag. Ho thaum no Nai Huaib saib zoj los zoo nkaus li Kob Lwj Xeeb tsis muaj dab tsi li lawm. Ces Nai Huaib thiaj li nqa hlo phom pem no tsom qau qoos rau Kob Lwj Xeeb tib phom tuaj mus. Paj Txiv Duaj saib zoj tsis tau lauj, Paj Txiv Duaj thiaj li dhia tib plhaw los mus thaiv. Txawm teb Paj Txiv Duaj hauv siab ces ua rau Paj Txiv Duaj nrov poog rau ntawm Kob Lwj Xeeb rab qaum ntshav ri sua lawm thiab xwb. Kob Lwj Xeeb thiaj li tig hlo los mus no ua cas lawv tua raug Kob Lwj Xeeb tus poj niam lawm. Kob Lwj Xeeb thiaj li khoov ntshis los mus qawm lias Paj Txiv Duaj rub rhe rau ntawm nws xub ntiag thiab tias, koj niam, koj puas ua li cas? Thaum no Paj Txiv Duaj raug mob sab heev li lauj. Paj Txiv Duaj thiaj li hais tias, Kob Lwj Xeeb, koj cia li tso kuv cia rau ntawm no thiab khiav mus, tsis txhob txhawj txog kuv. Kob Lwj Xeeb thiaj li hais tias, koj niam, kuv yeej yuav tsis pub kom koj ua li cas li. Tiam sis kuj yog hais tias Paj Txiv Duaj tau raug phom sab heev, ces cia li ua rau nws looj hlias thiab tsis nco qab lawm. Thaum no ua rau Kob Lwj Xeeb chim heev li lauj. Kob Lwj Xeeb tsa loo hau los mus ces Nai Huaib lawv twb los mus vij vog ua kiag tau Kob Lwj Xeeb tag nrho lawm thiab. Kob Lwj Xeeb thiaj li tso plhuav Paj Txiv Duaj tseg thiab sawv tsees qw ib suab nrov nrov, dhia rhees rov qab los mus tawm tsam nrog Nai Huaib lawv dua. Tiam sis lub sij hawm no nws cov khawv koob tsuag tas lawm thiab nws tuaj mus teb xwb, nws tsis nqa cuab yeej nrog nws, ces nws tsuas yog siv tes dawb tes npliag tawm tsam nrog lawv xwb. Yog li lawv los coob dua, thiaj li ua rau Kob Lwj Xeeb ntaus tsis yeej lawv, thiab lawv thiaj li tau muab Kob Lwj Xeeb ntes thiab txhom tau. Txawm muab kiag ib txoj saw hlau los mus khi kiag Kob Lwj Xeeb ob sab tes pav rau pem xub ntiag. Muab kiag ob txoj saw hlau los mus khi kiag Kob Lwj Xeeb caj dab ib txoj rau pem hauv ntej ib txoj rau nram qub qab. Yog lawv yuav muab Kob Lwj Xeeb cab coj rov qab tuaj mus rau puag nraum Muas Loob tuaj mus cuag huab tais, kom huab tais cia li muab huab tais tus ntxhais rau lawv coj rov qab xwb, yog tsis li ntawd ces lawv yuav muab Kob Lwj Xeeb tua pov tseg ntag. Thaum no lawv ho los mus saib Kob Lwj Xeeb tus poj niam ces zoo nkaus li nws txawm tuag lawm. Yog li ntawd ces lawv thiaj li tau muab nees luag thiab coj Kob Lwj Xeeb los mus lawm. Tib pliag zog txawm muaj ob niam txiv tuaj mus teb thiab ua cas nkawd tuaj mus txog rau ntawd txawm pom Paj Txiv Duaj pw tib pob rau tom ntug kev ntshav liab vog. Nkawd thiaj li los mus xauj thiab cev tes los mus xuas rau ntawm qhov ntswg no ua cas tsis ua pa lawm. Thaum no kuj ua rau nkawd ntshai heev tsis paub tias xyov cov neeg phem ntawd tseem nyob ze rau ib cheeb tsam no los mus deb lawm thiab. Ces nkawd tsis tau luag mus teb nkawd thiaj li txawm khiav ncaj qha rov los mus tsev. Los mus txog rau tim tsev ces mam li los mus tham qhia rau tub ntsuag tsov. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mas coj neeg lawv qab ncaj qha tuaj mus txog. Ub, muaj tseeb tiag lauj. Ua cas Paj Txiv Duaj ces tib tug ntshav liab vog xwb ho tsis pom Kob Lawj Xeeb lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li los mus xuas kiag rau ntawm Paj Txiv Duaj qhov ntswg no tsis hnov ua pa li lawm ntag, tiam sis xuas kiag me tes zoo nkaus li me tes tseem ntoj tseem muaj sia thiab. Ces thaum no los tus nyab raug mob sab heev li lauj, yuav tau coj tus nyab los mus cawm ua ntej tso mam li rov qab tuaj mus nrhiav Kob Lawj Xeeb tom qab, nyob tsam ib pliag ho cawm tsis ncav pab tsis tau tus nyab thiab. Ces twb coj tau Paj Txiv Duaj los mus txog rau tim tsev, tub ntsuag tsov twb ua khawv koob foob ua rau ntshav tu, nrhiav tshuaj coj los mus qhwv rau tag. Ib nyuag tsam zoj Paj Txiv Duaj mam li xeeb rov qab los. Paj Txiv Duaj thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, Kob Lawj Xeeb ne, Kob Lawj Xeeb puas ua li cas thiab nws nyob qhov twg? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me nyab, tam sim no tsis pom Kob Lawj Xeeb lawm, ua yog li ntawd yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau neb tiag koj thiaj li zoo li no. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li mas piav qhia rau tub ntsuag tsov nkawd hais tias yog tau muaj ib co neeg phem los mus tos kev ua phem rau nkawd. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me nyab, ua yog li no koj puas paub cov neeg phem ntawd yog leej twg thiab Kob Lawj Xeeb twb muaj zoo txuj ci ua luaj ne? Ua cas cov neeg phem ntawd tseem los mus ua phem tau li no rau neb thiab? Paj Txiv Duaj thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, kuv yeej tsis tau keev pom dua, tsis paub xyov cov neeg phem ntawd yog leej twg, tiam sis zoo nkaus li lawv yog ib co nplog sub. Tiag tiag mas lawv yog Thaib, tiam sis Paj Txiv Duaj tsis paub ces nws txawm hais li. Thiab tsis paub xyov cov neeg ntawd lawv ho ua li cas rau Kob Lawj Xeeb lawm, tiam sis raws li kuv ntsia mas Kob Lawj Xeeb tej txuj ci los yog tej khawv koob tsis muaj zog li, es wb thiaj li los mus kov tsis yeej lawv. Ob, thaum no kuj tau rau tub ntsuag tsov txhawj xeeb txog Kob Lawj Xeeb heev lauj. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm kom Vaj Ncuab mus nrhiav kiag tau ib pab hluas ntshe yuav coob txog li 10 tawm leej ntawd thiab. Ces lawv thiaj li nqa riam nqa phom khov khwb kho sam nees ntws soj qab taug lw mus seb cov neeg phem ntawd yog leej twg thiab coj Kob Lawj Xeeb mus rau qhov twg lawm. Thaum lawv rov qab mus txog rau puag tim tog kev, ces tub ntsuag tsov mas lub twb zoo saib rau puag saum ib nta ntoo no txawm muaj ob tug pas qhwv tau ob daim ntaub dawb lias, lawv muab txhos thaiv kev rau puag saud lawm. Thiaj li paub zoj hais tias qhov saud ces yog qhov ua rau Kob Lawj Xeeb tej khawv koob tsuag tas lawm ntag. Thiaj li kom ob tug hluas ntawd nce kiag mus muab tau coj los ua twb zoo saib no yog cov ntshav poj niam. Mas cov ntshav poj niam no yog ib yam uas cov khawv koob tsis nyiam tshaj plaws los yog dab tsis nyiam tshaj plaws, thiab yog ib yam uas los mus txov tau cov khawv koob zog tsuag zoo tshaj plaws na. Yog hais tias koj ntoo kaus mom lawm no mas nws kuj tsis ua cas thiab, tiam sis yog koj tsis ntoo kaus mom, tsuav yog koj los mus nkag dhau plaws rau sab tod xwb ces yeej ua rau koj cov khawv koob ntawd tsuag tag nrho li lawm. Yog li thaum tub ntsuag tsov lawv los mus nrhiav thiab paub hais tias yog cov neeg phem siv dab tsi los mus txov Kob Lawj Xeeb cov khawv koob lawm tiag, ces lawv thiaj li mam taug kev ncaj qha raws qab seb cov neeg phem ntawd ho muab Kob Lawj Xeeb coj mus rau qhov twg lawm thiab. Mas yuav tsum nrhiav kom paub hais tias seb lawv muab dab tsi los mus txo Kob Lawj Xeeb cov khawv koob, es thaum mus nrhiav tau Kob Lawj Xeeb thiaj li yuav paub cawm hais tias seb yuav ua li cas kom Kob Lawj Xeeb cov khawv koob thiaj li rov qab los mus muaj zog li qub no na, qhov lawv tuaj mus nrhiav qhov khoom ntawd. Ces thaum no lawv thiaj li taug kiag hneev taw los mus, ua cas cov hneev taw txawm cia li lug zog los mus tshwm kiag rau pem txoj kev loj uas yog yuav tuaj mus rau sab Mus Loob ntawd lawm. Ob, thaum los mus saib cov hneev taw ncaj qha mus rau sab Mus Loob ntawd tag lawm ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm xav zoj hais tias, nyab twb hais tias cov neeg phem ntawd yog ib co nplog no, ces tej zaum yuav tsum yog huab tais cov neeg huab tais tso tuaj tua Kob Lawj Xeeb li lawm. Ua cas tus huab tais no yuav mus siab phem lim hiam tas npaum li? Kuv tus tub twb muaj tsab peev xwm mus coj tau nws tus ntxhais ntawm Phab Nyas Kaus Xim rov qab los mus rau nws lawm. Ua cas nws tseem muaj lub siab phem tso neeg rov qab tuaj tua tuaj ntes kuv tus tub coj mus lawm thiab? Yog hais tias kuv tus tub tseem ua li cas lawm thiab ces kuv yeej yuav tsis tso nws tseg, nws yeej yuav tsum paub hais tias kuv tus no yog leej twg xwb. Thaum no tub ntsuag tsov thiab Vaj Ncuab nkawd thiaj li txawm coj kiag nkawd cov neeg ntawd, lawv thiaj li sam nees ntws raws qab tuaj mus rau puag nraum Mus Loob lawm. Thaum yawg Neeg Huaib lawv muab Kob Lawj Xeeb coj tuaj mus txog rau tog kev, Kob Lawj Xeeb mas yeej yog ib tug neeg muaj zog heev. Ces txawm lub sij hawm no Kob Lawj Xeeb tej khawv koob txuj ci yuav tsuag tas lawm los Kob Lawj Xeeb yeej tseem muaj zog heev li. Tiam sis lawv kuj tau muab Kob Lawj Xeeb ntaus sab kawg nkaus, thiab tau muab ob tug nees los mus luag Kob Lawj Xeeb, ib tug ua ntej ib tug ua qab, Tsis tas li ntawd, Kob Lawj Xeeb ob sab ko taw los tseem luag ob txoj hlua hlau loj heev li thiab, txhawm rau qhov kom Kob Lawj Xeeb thiaj li yuav khiav tsis dim. Ces lub sij hawm Nais Huaib lawv tuaj mus nce ib lub roob siab siab tas zog thiab yuav ntxeev los mus rau sab Mus Loob ntawd, ces lub roob ntawd no mas kuj ua pob zeb pob tsuas, ces txoj kev mas yeej tav toj zas rau pauv saum ntav toj li lawm. Thaum lawv los mus twb yuav nto rau puag saum ntav roob ua cas lawv saib rau puag nram tiaj, txawm muaj ib pab neeg coob heev, ntshe yuav muaj txog li 15 16 leej sam nees ntws tuaj txog rau puag nrad lawm thiab. Nais Huaib cov neeg thiaj li hais rau Nais Huaib tias, Yawg hlob, zoo li muaj ib co neeg raws peb qab tuaj lawm sub. Thaum no lawv thiaj li rov qab ua tib zoo xauj los mus ces yog ib co Hmoob ntag. Lawv thiaj li paub zoj hais tias tej zaum cov neeg ntawd yuav tsum yog Kob Lawj Xeeb cov neeg uas lawv tuaj raws Kob Lawj Xeeb qab li lawm. Yog li ntawd Nais Huaib thiaj li tau hais rau nws cov neeg hais tias, Peb yuav tau khiav nkaum ua ntej tso, vim hais tias peb yeej yuav mus tsis yeej cov neeg no. Nyob tsam ib pliag lawv yog Kob Lawj Xeeb cov neeg ces thaum no peb ho yuav muaj teeb meem thiab. Ces lawv thiaj li txawm muab Kob Lawj Xeeb coj los mus nkaum kiag rau tom ntug kev lawm. Tib pliag zog xwb ces txawm pom cov neeg uas sam nees ntws lawv lawv qab ntawd tuaj txog. Ua tib zoo saib no txawm yog tub ntsuag tsov lawv ntag. Tiam sis lub sij hawm no mas lawv muab Kob Lawj Xeeb pav qhov ncauj pav qhov muag tas li lawm ces Kob Lawj Xeeb los kuj tsis pom tsis paub tias yog leej twg. Ho tub ntsuag tsov lawv los lawv tsuas xav hais tias cov neeg tuaj ntes tuaj phem rau Kob Lawj Xeeb ntawd ces yuav tsum yog huab tais cov neeg xwb. Yog li thaum no lawv tuaj mus los lawv maj maj ces lawv yeej tsis saib rau qab kev qaum kev, tsis saib hneev taw kom zoo ho, maj nroos tuaj mus kom txog rau tom vaj loog ua ntej xwb ntag. Yog li ntawd ces thiaj li ua rau tub ntsuag tsov lawv tsis pom cov neeg phem ntawd. Thaum tub ntsuag tsov lawv tuaj mus dhau tas lawm, Nais Huaib cov neeg thiaj li hais tias, Yawg hlob, li cas los cov neeg no tej zaum yeej yuav tsum yog Kob Lawj Xeeb cov neeg li lawm. Yog li lawv twb tuaj mus dhau ua peb ntej tas lawm, peb yuav ua li cas? Yog thaum lawv mus txog ua ntej rau tom vaj loog ces huab tais los yeej yuav tsum paub qhov teeb meem no ua ntej lawm. Yog li ntawd lawv los yeej yuav ceev faj tau lawv tus kheej lawm thiab. Tsis tas li nyuag Kob Lawj Xeeb no los kuj tsis yog ib tug neeg tseem ceeb pes tsawg. Txawm peb coj mus txog los ntshe huab tais yeej yuav tsis kam muab nws tus ntxhais los mus pauv nyuag Kob Lawj Xeeb no ib zaug li. Thaum no kuj yog hais tias tau ua rau Nais Huaib mob taub hau kawg nkaus thiab. Nws thiaj li xav nyuag pliag zog, nws thiaj li txawm rov qab hais kiag rau nws cov neeg hais tias, Tam sim no kuv muaj lub tswv yim zoo lawm, yog li ntawd peb tsis txhob mus rau tom vaj loog. Nais Huaib cov neeg thiaj li hais tias, Yawg hlob, koj lub tswv yim yog dab tsi? Nais Huaib thiaj li txawm los mus ntxhi tsuag tsuag rau lawv tag, lawv thiaj li luag nyuj nyav ncaws hau zom zaws thiab hais tias, Yawg hlob, koj lub tswv yim zoo heev li, yog li ntawd cia peb ua li qhov koj hais kiag xwb. Ces lawv thiaj li txawm ncaim kiag mus rau ib txoj kev tshiab lawm. Thaum lub sij hawm tub ntsuag tsov lawv tuaj mus txog rau tom vaj loog, nyob li ntawm huab tais cov tub rog mas lawv kuj tsis tau keev pom dua tub ntsuag tsov lawv, ces cov tub rog thiaj li tsis kheev tub ntsuag tsov lawv los mus rau sab hauv. Vim saib tub ntsuag tsov lawv los kuj tuaj coob, tsis tas li los nqa riam nqa phom khov khwb kho nyob tsam lawv yog ib co neeg phem. Thaum no kuj tau ua rau lawv muaj kev sib cav sib ceg, twb yuav sib tua rau ntawm rooj vag ntawd. Ces muaj ob tug tub rog thiaj li ncaj qha los mus hais rau huab tais hais tias, Huab tais, tau muaj ib co Hmoob tuaj txog rau vaj loog sab nraud yuav nkag los mus rau hauv peb vaj loog. Cov neeg ntawd lawv hais tias lawv yog Kob Lawj Xeeb cov neeg no thiab lawv xav ntsib koj, tiam sis raws li ntsia xwb mas tej zaum lawv yuav muaj kev ntsim siab dab tsi ntag. Lawv tuaj lawv kuj yog hais tias ua heev kawg nkaus thiab lawv yeej nqa riam nqa phom khov khwb kho li. Yog li ntawd seb peb yuav ua li cas? Thaum no huab tais thiaj li hais tias, Lawv nyob qhov twg? Ob tug tub rog ntawd txawm hais tias, Lawv nyob tom rooj vag. Huab tais thiaj li hais tias, Yog li ntawd coj kuv mus ntsib lawv soj. Thaum no huab tais thiaj li tawm plaws tuaj mus, txawm pom tub ntsuag tsov lawv ces sawv pawg lug rau tod thiab ua heev hlo rau cov tub rog xwb. Huab tais ncaj qha tuaj mus txog, huab tais thiaj li hais tias, Cov kwv tij, nej tuaj no yog muaj dab tsi? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Peb tuaj dab tsi koj yeej yuav tsum paub zoo lawm. Cia li qhia los seb nej muab kuv tus tub Kob Lawj Xeeb coj mus zais rau qhov twg lawm. Yog hais tias nws tseem ua li cas lawm thiab ces kuv yeej yuav tsis tseg nej cov nyuam ntawm ko ib tug twg kiag li. Thaum no huab tais saib zoj ua cas tub ntsuag tsov txawm mus ua heev hlo li ntawd rau lawv. Huab tais thiaj li hais tias, Ov, koj ces txawm yog Kob Lawj Xeeb txiv ntag puas yog? Uas yog li ntawd no, yog muaj teeb meem dab tsi tiag nej thiaj li tuaj ua heev tag npaum li ko rau kuv? Tub ntsuag tsov thiab cov Hmoob thiaj li txawm qw zom zaws thiab hais tias, Koj tseem yuav ua txuj tus tsis paub thiab no los? Seb koj muab Kob Lwj Xeeb coj mus kaw rau qhov twg lawm, cia li tso nws rov qab los mus rau peb tam sim no. Ub, thaum no ces huab tais yeej tsis paub txog teeb meem dab tsi li lauj. Huab tais thiaj li hais tias, tus kwv tij, koj ua siab kom txias tso, seb yog muaj teeb meem dab tsi ua twb zoo piav qhia rau kuv. Kuv yeej tsis tau coj Kob Lwj Xeeb los mus rau ntawm no li, thiab Kob Lwj Xeeb wb sib raug zoo heev, kuv yuav ua cas ua tau li ntawd rau nws? Yog hais tias nej tsis ntseeg no los nej kuj los mus tshawb saib rau hauv kuv vaj loog los tau. Thaum no los tub ntsuag tsov lawv yeej tseem tsis tau ntseeg li thiab, lawv thiaj li txawm nkag plho los mus rau hauv huab tais lub vaj loog. Mas lub vaj loog huab tais ntawd los kuj yog ib lub tsis loj pes tsawg, tsuas yog los mus ncig tib pliag xwb ces kuj ncig thoob plaws lawm. Thaum no lawv kuj los mus nrhiav thoob plaws rau lub vaj loog, nrhiav thoob txhua rau qhov txhia chaw, los ua cas yeej tsis pom Kob Lwj Xeeb nyob rau qhov twg li tiag. Thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li mam xav hais tias, yog li ntawd nyob tsam ib pliag cov neeg phem uas los mus ua phem rau Kob Lwj Xeeb ntawd ho tsis yog huab tais cov neeg ne? Tiam sis yog lawv tsis yog huab tais cov neeg no lawv ho yog leej twg? Thaum no huab tais thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, koj ntseeg kuv lawm los? Kuv thiab Kob Lwj Xeeb wb sib paub zoo heev, Kob Lwj Xeeb los muaj txiaj ntsim ntau heev rau kuv. Yog li no kuv yeej yuav los mus ua tsis tau li ntawd rau Kob Lwj Xeeb ib zaug li. Tiam sis teeb meem yog li cas tiag koj sim ho piav qhia rau kuv seb. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mam los mus piav li tej teeb meem tau tshwm sim ntawd rau huab tais mloog tas. Lub sij hawm ntawd los Aib Npus kuj nyob rau ntawd thiab. Ces Aib Npus thiaj li paub zoj hais tias yog li ntawd ces cov neeg phem los mus ua phem rau Kob Lwj Xeeb ntawd, mas tej zaum yuav tsum yog cov Thaib los yog cov Xab Nyam lawm. Aib Npus thiaj li hais rau huab tais thiab tub ntsuag tsov nkawd hais tias, yog li ces kuv paub lawm, cov neeg phem ntawd yuav tsum yog Phab Nyas Kaus Xim cov neeg xwb. Thaum lub sij hawm Kob Lwj Xeeb wb coj tau huab tais tus ntxhais nrog wb los, ces pab neeg ko txawm yog pab uas raws wb qab tuaj ntag. Tiam sis lawv kuj los mus kov tsis yeej Kob Lwj Xeeb thiab tau ua rau lawv raug mob sab, lawv thiaj li thim rov qab tas lawm. Es Kob Lwj Xeeb peb thiaj li mam dhau los mus lawm xwb. Yog li tej zaum lawv thiaj li tau raws qab tuaj thiab tuaj ua phem li ntawd rau Kob Lwj Xeeb. Ces thaum no lauj, huab tais los yeej tau ntxhov siab kawg nkaus li thiab. Kob Lwj Xeeb muaj zoo txuj npaum li ntawd yog lawv twb los mus ua phem thiab ntes tau Kob Lwj Xeeb lawm, ces huab tais lawv txawm yuav muaj tub rog coob npaum cas los ntshe cov neeg phem ntawd yeej yuav tsis ntshai huab tais lawv. Ntshe ib zaug twg cov neeg phem ntawd yeej yuav nyiag nkag tau los mus rau hauv vaj loog los mus ua phem rau huab tais li thiab. Thaum no huab tais thiaj li tau hais rau Aib Npus thiab Nais Xim Mais hais tias kom nkawd cia li coj ib pab tub rog nrog tub ntsuag tsov lawv mus nrhiav seb cov neeg phem ntawd coj Kob Lwj Xeeb mus rau qhov twg lawm, mus pab kom tau Kob Lwj Xeeb rov qab los thiab muab cov neeg phem ntawd tua pov tseg kom tag, kom tom ntej no thiaj li yuav tsis muaj tej teeb meem zoo li ntawd tshwm sim rau leej twg txuas ntxiv lawm. Ces thaum no lauj, Aib Npus thiab yawg Xim Mais nkawd thiaj li coj kiag tau 45 tus tub rog, yeej yog tib co muaj riam muaj phom muaj ntaj khov khwb kho rau ntawm tes xwb, yog yuav nrog tub ntsuag tsov lawv rov qab mus nrhiav Kob Lwj Xeeb. Thaum no tub ntsuag tsov los yeej paub hais tias yog huab tais lawv tsis yog cov neeg phem, tsis yog cov ntes Kob Lwj Xeeb, thiab Kob Lwj Xeeb tsis nyob rau ntawm vaj loog no, ces Kob Lwj Xeeb yuav tsum raug cov neeg phem ntawd muab coj los mus zais rau ib cheeb tsam twg rau puag tim toj kev li lawm. Mas tub ntsuag tsov los yeej yog ib tug uas txawj txawj neeb, ces hais txog kev saib saub saib yaig no mas nws saib leej heev na. Tsis hais nyuj twm qaib npua tsiaj txhu nyiaj txiag los mus rau neeg dab tsi txawm yuav ploj yuav pawv los tub ntsuag tsov muaj tsab peev xwm saib pom thiab paub tag nrho. Qhov uas thaum lawv tuaj tub ntsuag tsov tsis saib mas vim yeej xav tias yuav tsum yog huab tais lawv yog cov tuaj coj Kob Lwj Xeeb lawm xwb. Ces lawv thiaj li maj li maj tau tuaj kom txog tim vaj loog ua ntej, nyob tsam ib pliag huab tais lawv ho lam ua phem li cas rau Kob Lwj Xeeb lawm. Tiam sis thaum paub tias huab tais lawv tsis yog cov neeg phem ntawd thiab tsis yog cov coj Kob Lwj Xeeb los, ces tub ntsuag tsov thiaj li mam rov qab muab kiag tau ib teg xyab coj los mus saib, seb cov neeg phem ntawd ho yog leej twg thiab coj Kob Lwj Xeeb mus nyob rau qhov twg, thiab seb Kob Lwj Xeeb tseem muaj txoj sia los tsis muaj txoj sia lawm. Thaum tub ntsuag tsov muab tau tes xyab los nws thiaj li txawm muab coj los mus hlawv ncho pa lug, txheev kiag ib zaj khawv koob rau, muab tes xyab ntawd coj los mus yoj peb lwm ncho pa lug rau ntawm nws xub ntiag xwb, ces txawm ua rau nws pom zim zuag ntag. Txawm pom kiag cov neeg phem ntawd muab Kob Lwj Xeeb coj los mus txog rau ntawm ib lub zos Hmoob, thiab tab tom muab cov Hmoob tua, ua rau cov Hmoob mas quaj vij ua voog khiav thoob qab zej hauv zos li, thiab txawm muab cov Hmoob ntes coj los mus khi ua tsheej pab tsheej pawg, tsis pub txav taw rau qhov twg li. Thaum tub ntsuag tsov saib pom kiag li no tag nrho ua rau nws lub siab mas haj yam ntxhov tshaj qub tuaj. Nws thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Tsis tau lawm, tam sim no cov neeg phem ntawd tab tom los mus ua phem rau ib co niam txiv laj mej pej xeem Hmoob nyob rau puag tim ib lub zos tid thiab. Yog li peb cia li maj li maj tau mus pab cov pej xeem Hmoob ntawd thiab pab Kob Lwj Xeeb nawb. Ntev tshaj no thiab ces ntshe lawv yeej yuav muab cov pej xeem ntawd tua tuag tas li. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li sam dees ntws taug kev ncaj qha rov qab los mus. Nyob li ntawm Nais Huaib lub tswv yim mas yog nws yuav los mus rau nram lub zos Hmoob los mus tua cov laj mej pej xeem Hmoob thiab los mus ntes lawv no na. Vim Nais Huaib yeej paub hais tias yog thaum tub ntsuag tsov lawv tuaj mus txog rau tim Vaj Loog thiab tuaj mus piav tej xwm txheej no rau huab tais mloog tas ces huab tais los yeej yuav tsum tso neeg nrog tub ntsuag tsov lawv tuaj mus tua Nais Huaib lawv xwb. Thaum no txawm Nais Huaib lawv yuav muaj Kob Lwj Xeeb nyob rau ntawm lawv tes los Kob Lwj Xeeb ib leeg xwb, ces Kob Lwj Xeeb yeej yuav los mus thaiv tsis tau lawv, thiab lawv yeej yuav muab Kob Lwj Xeeb los mus pauv tsis tau huab tais tus ntxhais li. Yog li lawv thiaj li yuav los mus ua phem rau lub zos Hmoob, muab cov Hmoob ntawd ntes kom tau coj los mus khi kom tag. Txhawm rau qhov thaum huab tais ho tso nws cov neeg nrog tub ntsuag tsov lawv tuaj nrhiav tau Nais Huaib lawv los, lawv thiaj li yuav tsis muaj cuab kav los mus tua Nais Huaib lawv vim muaj cov pej xeem nyob rau ntawd tiv thaiv lawv lawm. Yog tub ntsuag tsov lawv tseem los mus ze los mus ua phem rau Nais Huaib lawv ces lawv yuav muab cov pej xeem ntawd tua ib tug zuj zus pov tseg xwb. Thiab tsis tas li los yuav muab cov pej xeem ntawd coj los mus khuj huab tais kom huab tais cia li muab nws tus ntxhais rau lawv, yog tsis li ces yuav muab cov pej xeem ntawd tua pov tseg thiab ntag. Qhov no yog Nais Huaib lawv lub tswv yim, vim lawv yeej paub hais tias lawv neeg tsawg dua, ces yog hais txog txoj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua, mas txawm lawv yuav muaj txuj tshaj los tej zaum lawv yeej yuav kov tsis yeej cov coob. Ces thaum no Nais Huaib lawv thiaj li tau los mus rau nram lub zos Hmoob, thiaj li los mus muab cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob nrad ntes thiab tua. Yog leej twg tseem khiav thiab ces tua pov tseg xwb. Tsis tas li los los mus nyob rau hauv lub zos Hmoob hauv thiaj li yuav tau Hmoob tej tsiaj tej txhu, tej zaub tej mov coj los mus noj. Ces thaum no lauj, lawv muaj riam muaj phom zoo, yog li chiv thawj ntawd cov Hmoob yeej sawv los mus nrog lawv sib ntaus sib tua thiab, tiam sis Hmoob tej riam phom tsis zoo npaum lawv tej, thiaj li ua rau cov Hmoob yim tawm tsam nrog lawv ces yim tuag. Txog rau qhov kawg, ces cov Hmoob thiaj li tau nyo hau thiab yeem swb. Ces Nais Huaib lawv tsuas siv lub sij hawm li tib pliag zoj xwb, lawv thiaj li txawm los mus muab cov Hmoob ntes tau tag nrho lawm. Nais Huaib cov neeg ntawd mas kuj yuav muaj txog li 18 19 leej. Yog li thaum no Nais Huaib lawv thiaj li txawm txho tau ib tug ncej rau hauv plawv zos rau ntawm qhov chaw lawv nyob, txawm muab Kob Lwj Xeeb coj los mus khi tiv tshav tiv nag rau ntawd. Lub sij hawm twb dhau los mus tau ib hnub rau puag tom qab no, tub ntsuag tsov lawv mam li tuaj txog. Tiam sis txawm tub ntsuag tsov lawv yuav tuaj txog los lawv kuj nkag los mus tsis tau ze rau hauv lub zos, los mus pab tsis tau Kob Lwj Xeeb lawv. Lawv tseem los mus ze thiab ces Nais Huaib lawv yeej xuas riam xuas phom los mus tua cov niam txiv laj mej pej xeem ib tug zuj zus xwb. Yog lawv tseem los mus thiab ces Nais Huaib lawv yuav muab cov pej xeem ntawd tua pov tseg kom tag. Yog li no tub ntsuag tsov lawv thiaj li nkag tsis tau los mus rau hauv lub zos li. Tsis tas li ntawd los Nais Huaib tseem hais ntxiv rau Aib Npus nrog rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, yog lawv tsis xav kom Kob Lwj Xeeb thiab cov pej xeem Hmoob tuag, ces lawv cia li mus coj kom tau huab tais tus ntxhais tuaj rau Nais Huaib lawv tsis pub kom dhau ob hnub tom ntej no. Ub, thaum no kuj tau ua rau tub ntsuag tsov lawv ntxhov siab heev lauj. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm tso kiag ib khub nyuj ciab ya plho tuaj mus. Tiam sis ua cas khub nyuj ciab ntawd nyuam qhuav ya ploj ntais rau tom zos lawm xwb, txawm hnov ob phom nrov sib lawg lias tod tuaj, hnov ob lub suab poj niam Hmoob mas quaj nrov li nrov. Nais Huaib lawv thiaj li rov qab nthe nqho tod tuaj hais tias, yog tub ntsuag tsov lawv tsis xav kom cov pej xeem tuag, ces lawv cia li tseg kiag tsis hais qhov yuav tso nyuj ciab zeb ntais, yuav ua khawv koob tuaj mus. Yog tseem tso tuaj mus ntxiv thiab, ces lawv los yeej yuav muab cov Hmoob ntawd tua ib tug zuj zus li thiab ntag. Thaum no ua tsis tau li cas tub ntsuag tsov thiaj li txheev kiag khawv koob ua rau nws ob tug nyuj ciab ya plho rov qab los. Aib Npus thiaj li hais tias, cia kuv mam li yees siv txhia ua nab mus soj seb Lub sij hawm no nyob rau tom zos tod zoo li cas lawm? Aib Npus thiaj li yeej siv txiaj ntsig ua tau tib tug me nyuam nab txaij khiav nrov xuav tuaj mus. Tiam sis Neej Hueb los yeej yog ib tug muaj zoo txuj ci thiab txawj khawv koob heev thiab. Nyob rau ib cheeb tsam hauv lub zos hauv ces Neej Hueb twb ua khawv koob los mus thaiv rau tas li lawm. Aib Npus ncaj qha los mus txog ze xwb ces ua cas txawm pom cig plaws rau tom nws hauv ntej tuaj yog ob tug neeg tuav rawv ob rab ntaj ntshe yuav ntev li ib dag dhia rhees tod ya plho los mus txiav tib teb rau ntawm Aib Npus xub ntiag. Ob tug neeg ntawd mas ncho pa dub nciab npaum nkaus li pa taws xwb, Aib Npus saib zoj tsis tau Aib Npus thiaj li tig loo rov qab. Tiam sis ob tug neeg ntawd twb yaj ntshis los mus txawb ntua rau ntawm Aib Npus xub ntiag lawm thiab rov qab tsa hlo ntaj saud los. Thaum no Aib Npus thiaj li thau hlo nws rab ntaj los mus thaiv. Tiam sis tib lub sij hawm ntawd pom cig plaws rau tom ob tug neeg tod dab qaum tuaj, xav ua nws ob tug neeg ntawd tu nrho yaj ntshis ua huab cua tag nrho lawm. Aib Npus mam li saib zoj no yog tub ntsuag tsov. Aib Npus thiaj li hais tias, Tub ntsuag tsov, yog zoo li no xwb ntshe peb yuav mus tsis tau rau tom zos, uas yog li ntawd peb yuav ua li cas? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Cia peb rov qab rau puag pem hav zoov pem tso, peb mam li mus sab laj rau pem seb yuav ua li cas. Thaum no ces lawv thiaj li rov qab rau pem hav zoov tag nrho lawm. Thaum Neej Hueb lawv saib zoj tub ntsuag tsov lawv rov qab tag lawm, mas kuj tsis paub hais tias xyov lawv yuav rov mus rau puag tom vaj loog, yuav ua li Neej Hueb hais yuav mus coj huab tais tus ntxhais tuaj rau lawv los xyov yog tub ntsuag tsov lawv ho muaj lub tswv yim li cas lawm thiab xwb. Neej Hueb thiaj li tso kiag nws ob tug neeg ntawd mus soj, ces lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm. Tub ntsuag tsov lawv los mus dhau rau pem ntug zos ib nyuag pliag zoj xwb ces kab tsaus ntuj twb quaj zom zaws lawm ntag. Lawv thiaj li txawm mus muab chaw pw rau pem. Thaum Neej Hueb ob tug neeg mus soj pom thiab rov qab los mus hais rau Neej Hueb, kuj ua rau Neej Hueb npau taws heev. Neej Hueb thiaj li hais tias, Nej xav sim nrog kuv tiag puas yog? Hmo no nej yuav tsum paub xwb. Lub sij hawm tub ntsuag tsov lawv los mus txog rau pem hav zoov los mus muab tau chaw pw rau pem, lawv thiaj li txawm sib tham sib sab laj hais tias, nyob rau hmo no mas yeej paub lawm hais tias yawg Neej Hueb yeej yuav tsis tso lawv tseg, yeej yuav tsum tso dab tuaj tom tuaj tua lawv xwb xwb li. Ces cia tub ntsuag tsov thiab Aib Npus nkawd ob tug uas muaj txuj ntawd mam li siv khawv koob los mus nrog Neej Hueb sib tawm tsam sib tua. Ho nyob li cov ces kom kav tsij npaj chaw pw xwb, tsis txhob tawm mus rau qhov twg li. Cia tub ntsuag tsov thiab Aib Npus nkawd siv khawv koob los mus nrog nyuag Neej Hueb ntawd sib tawm tsam seb nws tej txuj ho yuav zoo li cas. Yog hais tias sim zoj nws cov khawv koob muaj zog dua tub ntsuag tsov nkawd cov lawm, mas xyov hmo no lawv puas tseem yuav nyob tau rau ntawm thaj chaw no. Tiam sis yog hais tias sim zoj nws cov khawv koob tsis muaj zog thiab tsis heev npaum tub ntsuag tsov nkawd cov, ces cia nkawd yuav tua seb tua puas tau Neej Hueb ntag. Yog hais tias tua tau Neej Hueb nyob rau hmo no lawm, tshuav Neej Hueb cov tub rog lawm xwb, thaum no yeej yuav tsis muaj dab tsi nyuaj. Cia li tso dab mus tom xwb ces Neej Hueb cov tub rog ntawd yeej ua tsis tau li cas rau lawv lawm. Tsuas muaj tib txoj hau kev no xwb thiaj li yuav nkag tau mus rau hauv lub zos thiab mus pab tau Kob Lwj Xeeb nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem hauv. Thaum tub ntsuag tsov hais li tag nrho ces thiaj li txawm kom Aib Npus muab kiag tau ob txoj xov paj dawb dawb los txheev kiag khawv koob foob rau, txawm muab ob txoj xov paj ntawd coj los mus cab ncig tsuj tsuav lawv qhov chaw pw tag nrho. Nyob txij li cas ces muab ob txoj xov paj ntawd coj los mus cab kom thoob rau kom tag. Tub ntsuag tsov thiab Aib Npus nkawd thiaj li hais rau tub ntsuag tsov cov neeg thiab Aib Npus cov neeg hais tias hmo no mas txwv tuaj nthi na, tsis pub nej ib leej twg tawm hla dhau txoj xov paj no mus rau sab nraud li. Yog hais tias leej twg tseem tawm mus rau sab nraud thiab muaj teeb meem dab tsi los kom tsis txhob tu siab. Ces thaum hais li tag nrho ces lawv thiaj li txawm mus npaj hmo noj tsuj tsuag, noj hmo tsuj tsuag tag nrho ces cov tub rog sawv daws nyias thiaj li txawm los mus kho chaw pw nplawg ntia lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiab Aib Npus nkawd thiaj li los mus pua kiag tau ob daim ntaub rau ntawm xub ntiag zaum kiag rau ntawd, tawm tswm ciab paj ntoo rau, muab kiag nkawd tej cuab yeej uas yuav siv coj los mus tso rau ntawd thiab ntag. Vim yeej paub tias li cas los ib nyuag pliag tom ntej no xwb ces Nais Huab yeej yuav tsum tso nws cov dab tuaj li lawm. Yog li thaum nkawd los mus npaj kiag tau nkawd tej cuab yeej tsaus ntuj los mus tib pliag zoj xwb ces ua cas txawm hnov maub nrov rig ruag rig ruag rau tom hauv ntej los ho muaj ib co suab mas txawv txawv tas zog, zoo nkaus li yog leej twg pheej sib tham luj loos luj loos rau tod tuaj. Ub, lawv kuj xav zoj hais tias nyob tsam ib pliag yog Nais Huab nws ho tso nws cov neeg tuaj tua lawv thiab. Thaum no cov tub rog thiaj li sawv tag nrho los nyias nqa hlo nyias rab phom rau ntawm xub ntiag thiab taw ntshis los mus rau tom hauv ntej. Tiam sis tub ntsuag tsov kuj tsis pub lawv tua, tos kom los txog ze seb yog dab tsi tso. Ua cas thaum lawv tos tos cov uas maub ris ruag ntawd los mus txog ze thiab lawv ntsia pom, ces yog tib co neeg tuag, yog cov pej xeem Hmoob uas xub raug Nais Huab lawv muab tua tuag nyob rau nram lub zos nrad ntag. Los tib co qej hau duj de tod los zoo nkaus li tus twb yuav ntog. Tej tug mas ntshav khub khawv ntawm tej ntsej muag, tej tug mas zoo nkaus li caj npab tes taw ces raug riam raug phom ntuaj tas. Ub, ncaj qha tod los mus ze zuj zus rau ntawm lawv lawm lauj. Ces thaum no txawm ua rau Aib Npus cov tub rog thiab cov Hmoob uas tub ntsuag tsov coj nrog nws tuaj ntawd lawv ntshai heev li lauj. Lawv txawm ua vij ua voog lawm xwb ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li nthe nqho rau lawv hais tias, nej sawv daws nyias kav tsij tswj nyias tus kheej kom tus tus, thiab tsis txhob tua na. Txawm nej tua los nej tej riam phom ko yeej yuav tua tsis tau cov neeg no. Thiab qhov tseem ceeb ces tsis yeem tawm hauv txoj hlua no mus rau sab nraud, kav tsij nyob twj ywm li qub xwb. Tej no cia kuv thiab Aib Npus wb mam li xyuas. Thaum no ces lawv yeej ntsia ntsoov ntag. Tub ntsuag tsov thiab Aib Npus nkawd thiaj li txheev tsuj tsuav nkawd cov khawv koob. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab kiag tau ib co txhuv nplaum dawb los. Nws yog ib tug neeg muaj zoo txuj ci mas hais txog tej khoom uas nws yuav coj los mus siv no ces nws yeej npaj txhij txhib nrog nws tuaj li. Tub ntsuag tsov thiaj li muab kiag tau cov txhuv nplaum dawb thiab cov ntsiav pob kws liab coj los mus sib do ua ke. Txheev kiag khawv koob foob rau xwb ces thaum no nws thiaj li muab kiag cov txhuv nplaum dawb thiab cov ntsiav pob kws liab ntawd w ntia los mus rau tom hauv ntej, los mus raug kiag cov dab tuag ntawd xwb ces txawm ua rau cov dab tuag ntawd mas quaj qw ua qhov ncauj rua ras hav nrov yeem lug, ho thaub zom zaws rov qab, tsis muaj cuab kav yuav los mus ze cov ntsiav pob kws liab thiab cov txhuv nplaum dawb ntawd li ntag. Mas cov ntsiav pob kws liab thiab cov txhuv nplaum dawb no yeej yog ib co uas dab ntshai heev. Thaum no Aib Npus thiaj li tso plhuav ib txwm nyuj ciab ya tawm plaws tuaj mus, los mus nrau teb teb cov dab tuag ntawd mas ua nws vau hlawv hlo thiab pov rhawv rhees quaj laug laws rau ub rau no xwb tiam sis yeej sawv hlawv hlo rov qab los, yeej tsis muaj ib tug twg ua cas li thiab. Ces thaum no zoo nkaus li txawm ua rau cov dab tuag ntawd npau taws vog, los yog hais tias txawm ua kiag rau Nais Huaib paub hais tias lawv tawm tsam nrog Nais Huaib cov khawv koob lawm. Nais Huaib thiaj li rov qab txheev kiag khawv koob tom no tuaj mus pab ntxiv, ces ua rau cov dab tuag ntawd zoo nkaus li lawv cia li dhia rhawv rhees npaum nkaus li yog tej liab tej cuam lawm xwb ntag. Dhia rhawv rhees rau tom tej ntoo, muaj tej tug ces nce ntoo ua nws ntoo cau zog txoog rau saum ntsis lawm, ho muaj tej tug ces dhia hlo rau tus ntoo no dhia hlo rau tus ntoo tid los mus ze zuj zus rau ntawm tub ntsuag tsov lawv lawm ntag. Ces thaum no lauj ntshe yog dab mooj tau lawv lawm thiab, los yog hais tias Nais Huaib cov khawv koob ntawd muaj zog heev, txawm ua rau Aib Npus muaj ib tug tub rog no nws cia li ntshai dhau qhov ntshai. Ces nws cia li khiav hla dhau plaws txoj hlua ntawd rau sab nraud, qw ib suab nrov nrov khiav muaj ob dag deb rau tom ntej zog xwb ces txawm pom dheev tib tug dab tuag dhia tib plhaw tim ib tsob ntoo los mus mos yos tau, muab tus tub rog ntawd dua ces ua rau tej nqaij mas ntuag nrov nrij nrawj ho ntshav liab vog xwb. Tub ntsuag tsov thiaj li nthos nkaus tau ib rab phom los tsuab kiag tau ob peb lub txhuv thiab ib lub pob kws liab ntsaws kiag rau rab phom txheev kiag ib zaj khawv koob foob kiag rau, nqa hlo tib phom los mus thiaj li xa ua nws tus dab tuag ntawd dov zog rau tod thiab tsis nti li lawm. Thaum no ces thiaj li mam paub hais tias Nais Huaib cov khawv koob ntawd nws los mus npas tsis tau cov ntsiav pob kws liab thiab cov txhuv nplaum. Tiam sis lub sij hawm uas cov dab tuag lawv hnov kiag ntshav tsw xwb, ces lawv twb txav zom zaws los mus rau ntawm tus tub rog ntawd lawm ntag. Tus tub rog ntawd mas tseem ua nruj nriaj rau tod yuav tuag tsis tuag no na. Ces ub, tub ntsuag tsov saib zoj tsis tau, tub ntsuag tsov thiaj li txawm nqa hlo nws rab ntaj thiab tawm plaws tuaj mus, mus nthos nkaus tus tub rog ntawd sab npab yuav npaj muab rub los xwb ces ua cas hnov nyooj laug laws rau ib puag ncig tom cov hav nroj tod los. Tub ntsuag tsov ntsia ces qhov muag liab vog ho khiav sa lam tod los lawm xwb ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li rub rhe tus tub rog ntawd ncaj qha los mus yuav luag txog rau ntawm txoj hlua. Tam sim ntawd ces muaj ob tug dab tuag twb los mus tuav nkaus tau tus tub rog ntawd ob sab ko taw rub zog rov qab lawm thiab. Tub ntsuag tsov tig hlo los mus nws thiaj li xuas nws rab ntaj los mus txiav xa teb ua nws ob tug dab tuag ntawd caj dab tu nrho los ua cas zoo nkaus li ob lub cev, ob sab tes yeej tseem muaj sia tseem tuav rawv tus tub rog ntawd li. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab tig loo los mus txiav ua nws ob tug dab tuag ntawd ob sab tes tu nrho thiab thaum no tub ntsuag tsov thiaj li mam luag zog tau tus tub rog ntawd los mus rau sab hauv. Tam sim ntawd ces ntsia rau tom qub qab ces qhov muag liab vog xwb lauj. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab los mus nthos nkaus tau ib rab phom txheev tsuag tsuag khawv koob tshuab tib pas foob rau, ntsaws kiag ob peb lub txhuv thiab ib lub ntsiav kws liab, thiaj li nqa hlo tib phom tuaj mus xa ua nws ib tug vau hlo rau tod lawm. Thaum no ces txawm ua rau cov dab tuag ntawd ceeb zog lawm ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Muab nej cov phom los. Tiam sis nyob li ntawm Aib Npus cov tub rog no mas lawv cov phom ces yog cov phom luam li peb Hmoob hais lawm, cov phom uas tsis yog phom Hmoob lawm no xav. Ces cov phom no no mas yog koj yuav siv los mus tiv thaiv koj tus kheej los yog tiv thaiv tej dab tsov dab ntxoog no mas nws ho yuav siv tsis tau li peb cov phom Hmoob lawm. Cov phom luam no yog yuav kom dab ntshai no mas yuav tsum nyob ntawm lub mos txwv lawm. Cov mos txwv ntawd mas koj yeej ua khawv koob zoo zoo los mus foob rau, los yog koj yeej muab pleev tej yam uas kom dab tsis nyiam rau lawm, es koj mam li siv los mus tua mas thiaj li yuav tua tau tsis zoo li phom Hmoob. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li nthe qho rau cov neeg uas nws coj tuaj ntawd mas lawv yeej ib leeg nqa ib rab phom Hmoob. Ces lawv thiaj li cev hlawv hlo lawv cov phom los mus rau tub ntsuag tsov, tub ntsuag tsov thiaj li ua khawv koob foob tsuag tsuag rau, thiab ntsaws kiag cov txhuv nplaum nrog rau ib lub ntsiav kws liab ntxiv mam li cev hlo rov qab rau lawv thiab hais tias kom tua. Ces thaum no ua cas lawv coj los mus tua cov dab tuag ntawd no, koj tua phom twg ces phom ntawd lawm ntag, thiab yeej xa nws teb teb vau hlo zuav zog rau ntawd tsis nti tsis sawv li lawm. Ces nyob li ntawm cov dab tuag ntawd no mas lawv yeej yog ib co neeg tuag lawm es nais huaib ua khawv koob tsa lawv sawv tuaj tom los yog tuaj tua tub ntsuag tsov lawv lawm xwb. Ces thaum tub ntsuag tsov lawv ho siv khawv koob los mus tua tau cov dab tuag ntawd rov qab tuag li ntawd lawm, tib phom rau tus dab tuag twg vau hlo lawm ces yeej xa nws nais huaib hnoos ntuav kiag tau ib khawv ntshav los tam sim ntag. Ces lawv tua muaj li plaub tsib phom ua rau cov dab tuag vau hlawv hlo muaj plaub tsib tug rau tod xwb ces ub thaum no ua rau nais huaib raug mob sab lawm ntag. Nais huaib saib zoj tsis tau lauj, ces nais huaib thiaj li thim kiag nws cov khawv koob rov qab. Ces ua cas lawv saib cov dab tuag txawm cia li vau hlo rau ntawm tej ntawd thiab tsis nti li lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, tam sim no tej zaum nais huaib sab lawm na, yog li ntawd cia peb maj mam nyas rov qab mus rau nram zos seb zoo li cas. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm ncaj qha ua ntej. Aib Npus thiaj li lawv kiag tub ntsuag tsov qab, ho nkawd cov neeg thiaj li lawv kiag nkawd qab. Nyob li ntawm nais huaib thaum nws tau raug mob thiab nws paub hais tias tej zaum li cas los hmo no mas tub ntsuag tsov lawv yeej yuav los mus rau nram zos xwb xwb li, ces nws yeej nthe nqho rau nws cov neeg kom yeej meem zov kom zoo. Yog hais tias tub ntsuag tsov lawv tseem muaj cuab kav yuav los mus rau hauv zos thiab ces kav tsij muab cov pej xeem Hmoob ntawd tua pov tseg kom tag nrho xwb ntag. Ces lawv los yeej tau zov zoo kawg nkaus, tiam sis lub sij hawm ntawd mas tsaus ntuj heev li. Koj taws teeb taws tsau txog qhov twg ces pom kev txij qhov ntawd los xwb. Yog li no nyob rau qhov tsaus thiaj ntsia tuaj pom qhov kaj, nyob qhov kaj ces ntsia tsis pom qhov tsaus li lawm. Ho yawg Nais Huaib los nws raug mob sab lawm thiab, ces nws tso tsis tau nws cov dab tuaj mus ntoj ncig rau ib cheeb tsam ntawd li lawm. Yog li no thiaj li ua rau tub ntsuag tsov lawv nkag tau los mus rau hauv lub zos. Tsuav yog txhob pub kom Nais Huaib cov neeg pom lawv ua ntej xwb, ces lawv txawm yuav los mus ze npaum li cas los yeej los mus tau li lawm. Ces tub ntsuag tsov lawv kuj maj mam nkag los mus ze zuj zus, thaum los mus txog ntua rau nram qhov chaw uas Nais Huaib lawv nyob, saib ces Nais Huaib lawv yeej muab phom mas twb ntsis rau cov niam txiv laj mej pej xeem xwb. Yog hais tias pom tub ntsuag tsov lawv tawm plaws qhov twg los mus thiab ces tib tsaug phom rau kom cov pej xeem ntawd tuag tag nrho xwb ntag. Qhov no ces yog tib txoj hau kev uas yuav los mus tso kav thawj thiab ua tau kom tub ntsuag tsov lawv thiaj li ntshai lawm xwb. Tiam sis txawm yog li ntawd los tub ntsuag tsov lawv yeej tsis tau ntshai vim yog tias lawv cov tub rog coob tshaj. Thaum no tub ntsuag tsov lawv suav tsuag tsuag tag nrho ces nej huab cov neeg nyuam qhuav muaj txog 18 19 leej xwb. Tub ntsuag tsov lawv twb muaj txog 50 tawm leej lawm. Ces thaum lawv los mus txog ze ntxiv li lawv cov phom tua raug lawm lauj, tub ntsuag tsov thiaj li hais kiag rau Aib Npus thiab hais kiag rau Aib Npus cov tub rog ntawd hais tias, peb coob tshaj, yog li ntawd peb yuav tsum ua kom zoo tshaj plaws na, tsis txhob pub kom cov nyuag neeg phem nram ib tug twg los mus nyem tau lawv tus qib phom li. Peb yuav tsum ua zoo zoo hais tias seb koj tua tus twg kuv tua tus twg. Thaum peb paub meej tseeb lawm tias koj tua tus no kuv tua tus no lawm, ces peb tsom qoo qoo mus suav ib ob peb ces tib tsaug phom xwb, ua kom cov neeg phem ntawd zuav zog rau nrad, lawv thiaj li yuav los mus tua tsis tau peb cov neeg na. Thaum tub ntsuag tsov hais li tag ces sawv daws los thiaj li tau li tub ntsuag tsov hais. Koj thiaj li tsom qoo qoo rau koj tus, kuv tsom qoo qoo rau kuv tus. Tub ntsuag tsov thiaj li suav ib ob peb ces lawv tib tsaug phom ua nws nrov nkig nkuav tawm txim liab pes vog pem no los mus xwb ces ua nws nai huaib cov tub rog uas nyob rau sab nraum zoov nraum no ces ntog tag nrho, zuav zog rau ntawd li lawm. Thaum no muaj ob tug thiaj li qhib hlo qhov rooj tawm plaws hauv tsev tuaj. Tub ntsuag tsov thiab Aib Npus nkawd thiaj li tso plhuav ob tug nyuj ciab ya plho pem no los mus xa teb teb rau hauv siab xwb ces ua nws nrov vij voog rov qab rau hauv tsev lawm thiab. Tub ntsuag tsov lawv thiaj li mam dhia zom zaws pem no los mus. Tiam sis lawv nyuam qhuav dhia zom zaws los mus txog ntua rau nram cov Hmoob nrad xwb, ces txawm pom kiag nai huaib ob tug neeg cab kiag tau Kob Lawj Xeeb tawm plaws hauv tsev tuaj twb ntshis phom rau Kob Lawj Xeeb xwb qwb. Hais rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, nej cov nyuag ntawm ko, cia li txo nej cov phom tam sim no thiab tsis nyeem txav taw na, yog tsis li ntawd ces wb yuav ua kom Kob Lawj Xeeb txha hlwb dhia rhees ntag. Tiam sis nkawd twb tsis nco qab faj hais tias tub ntsuag tsov tsis yog ib tug neeg dog dig. Tub ntsuag tsov los yeej muaj zoo khawv koob txuj ci heev. Tam sim ntawd nkawd hnov cua tuaj ntxiag nrad tuaj xwb ces twb los mus xa teb teb rau nkawd hauv siab ua nws mob ncu nco, nkawd thiaj li thaub zog rov qab zaum ntua rau ntawm taw rooj ua tes taw plam tas. Nkawd rov nthos nkaus tau nkawd ob rab phom tsa hlo los xwb ces tub ntsuag tsov twb dub hnyoo nrad los mus ti nkaus rau ntawm nkawd lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li thau hlo nws rab ntaj txiav tib teb tuaj mus. Nkawd saib zoj pom tub ntsuag tsov tus hniav ntaj cig plaws xwb ces ib tug txawm dhia kiag kauv pes ntxees rau sab tod lawm, ib tug dhia kiag rau sab tom no lawm. Tub ntsuag tsov los mus txiav xa teb daim txiv txiag qhov rooj ntawd ua nws tu nrho ob yav vau nrov voog rau hauv av. Mas nyob li ntawm ob tug ntawd ces txawm yog Nai Huaib ob tug thawj tim uas nrog nraim Nai Huaib na. Thaum ntej mas lawv muaj plaub leeg tiam sis muaj ob tug ces twb tau raug Kob Lawj Xeeb muab tua tuag thawj zaug lawm ces tshuav ob tug ntawd lawm xwb. Ob tug ntawd ib tug ces txawm yog tus txawj cov khawv koob liab, ho ib tug yog tus txawj cov khawv koob tsov ntag. Ces thaum tub ntsuag tsov xuas tib ntaj rau, muaj ib tug dhia rhees rau sab pem lawm, ho ib tug ho dhia rhees rau sab tod. Tus uas dhia rau sab pem nws nyuam qhuav sawv tsees tau thiab tig hlo rov qab los xwb, ces tub ntsuag tsov twb kom nyo ti nkaus ntawm nws xub ntiag, nkaug tib teb tuaj mus. Tus ntawd thiaj li cev hlo nws ob sab tes los mus tuav nkaus tub ntsuag tsov rab ntaj. Tab tom lub hau ntaj chob kiag nws plab, tub ntsuag tsov thiaj li muab nws laub zog rau tim phab ntsa txheem nkaus rau tid, thiab npuj tib teg tom no tuaj mus xwb ces ua nws tus ntawd ob sab tes ntshav si lawm. Tub ntsuag tsov rab ntaj nkaug teb ntawm nws plab tshab plaws rau tom nws dab qau. Thaum no nws saib zoj li cas los ntshe nws yeej yuav tuag lawm, nws thiaj li rho hlo tau ib rab chais ntawm nws duav siv tso kiag nws lub cev vau hlo raws kiag tus hniav ntaj tod los tsa hlo rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li tib tuam teb nws hauv siab rov qab nrov voog rau tim phab ntsa. Tub ntsuag tsov fiav si nws rab ntaj los mus txiav teb ua nws caj dab tu nrho ntshav txhua ntsos, thiaj li txawm vau nrov voog rau ntawd lawm. Ho muaj ib tug ces thaum tub ntsuag tsov tib ntaj tuaj mus ces nws txawm dhia rhees rau tom toj tsev, ces Aib Npus thiaj li khiav sa lam raws qab mus lawm. Yog li thaum tub ntsuag tsov muab ib tug ntawd tua tuag tag nrho, nws thiaj li nkag plho los mus rau hauv tsev. Nai Huaib pw tib pob tim txaj tuav rawv ib rab phom rau ntawm tes, tub ntsuag tsov nkag plho los mus xwb Nai Huaib thiaj li tib phom tuaj mus. Tub ntsuag tsov fiav si nws rab ntaj los mus thaiv xa teb ua nws nrov nreeb tawm txim liab pes vog. Nai Huaib thiaj li rov qab qhau hlo phiaj kab nqa hlo tej thiab ob tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li fiav si nws rab ntaj tim no los mus ntsia ntsees Neej Huab sab tes tshab plaws rau sab tod, thiaj li ua rau rab phom poob nthav rau hauv taw txaj. Neej Huab no mas nws twb yeej raug mob sab lub sij hawm thaum uas nws ua khawv koob rau cov dab tuag tuaj tawm tsam tub ntsuag tsov lawv rau pem hav zoov, es tub ntsuag tsov tau xuas phom los mus tua ntawd lawm na. Ces twb ua rau Neej Huab raug mob sab lub sij hawm ntawd, sawv tsis tau li lawm. Yog li thaum no tub ntsuag tsov ncaj qha los mus txog, Neej Huab thiaj li txawm lu luag thiab hais tias, koj ces txawm yog Kob Lawj Xeeb txiv ntag los? Koj tej txuj ci los yeej tsis dog dig kiag li thiab. Tub ntsuag tsov los mus txog ntua tsis hais dab tsi ntau, tuav nkaus nws rab ntaj muab ntswj kiag xwb ces ua rau Neej Huab sab tes ntshav si lawm. Neej Huab ces ua ntsej muag tuag tas ho quaj yuav rau saum txaj lawm xwb. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, xav tias koj yuav tawv npaum li cas no? Koj kuj txawj quaj thiab sav. Ces thaum no lawv thiaj li txawm muab Neej Huab khi tsuag tsuag tau, thiab mam li los mus xyuas seb cov pej xeem Hmoob leej twg ho raug mob li cas, mam li los mus ua khawv koob foob ntshav rau, mam li nrhiav tshuaj los mus qhwv rau. Kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd thaum twb tsis muaj dab tsi txhua yam txhua tsav tiav tas lawm, ces Aib Npus lawv thiaj li txawm yuav coj Neej Huab nrog lawv mus, tso yuav coj mus rau txim nyob rau Mus Loob. Tiam sis thaum no cov Hmoob kuj tsis kheev thiab tsis kam. Cov Hmoob kuj tau hais tias Neej Huab yog ib tug neeg phem heev, tau los mus muab lawv niam lawv txiv lawv poj niam me nyuam tua tuag tas li lawm. Mas li cas los lawv yeej yuav tsis kheev Aib Npus lawv coj Neej Huab nrog Aib Npus lawv mus, kom cia li tseg cia rau lawv, tso lawv yuav muab coj mus rau nyuj thiab nees dua kiag ntawm lawv qhov muag xwb mas thiaj li zoo lawv lub siab. Thaum no Aib Npus lawv ua tsis tau li cas ces lawv thiaj li tau muab Neej Huab rau cov Hmoob, thiab lawv thiaj li txawm rov qab rau Mus Loob tas lawm. Yog li thaum no cov Hmoob thiaj li tau muab Neej Huab coj los mus khi rau nyuj thiab nees dua, uas yog muab ob sab tes khi rau ob tug nyuj, ob sab taw khi rau ob tug nees, xuas phom tua rau saum ntuj ces thaum ua rau cov nyuj thiab nees ntawd ceeb thiab ntshai, ib tug thiaj li khiav rau ib ce kaum roob, ib tug khiav rau ib ce kaum hav, ces thiaj li tau muab Neej Huab lub cev dua ntuag ua sab ua sua tas lawm. Ces cov phooj ywg, cov niam cov txiv, tsoom saib cov mloog txhua tus, nyob li tub ntsuag tsov ntu no es kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es tom qab thaum peb mloog tas qhov twg zoo los peb kuj mloog ua kev paub kev kawm, qhov twg tsis zoo los peb tsuas mloog rau lub sij hawm caij nyoog xwb, muab tso nrog huab cua mus, tsis txhob pub kom raug rau ib leej twg. Es peb mam li rov qab los mus sib ntsib nyob rau hnub tshiab txuas ntxiv tom ntej no dua. Muaj lus ua tsaug ntau.